7 le minute 20 si cang i kan caan kan vun thawk ṭhan hna lai. Saupi lungsau tein nan kan hngah i kan i lawm tuk hringhran. Kan caan hman ding ning cu cathiang pakhat ten ka rel lai i ka rel dih tikah kan pastor Ronald Cung nih thla kan campiak lai. Cuticun Pathian bia i halnak le i lehnak ah kan kal colh hna lai i tuzaan kan ceih hnga dingmi hi Biakam Hlun chung i cacang a har deuhdeuhmi te kha kan thim hna i cucu tuzaan ah ruahṭi ding a si i kan rak chuahpimi hi Biakam Hlun chung i a harmi dihlak cu si lo, a harmi cu tampi ko na tein kan ceih khawh ding zat zeimawzat te kha kan rak thimmi si i a karlak ah tenh nan duhmi tete hal chap nan duhmi hna um si ahcun comment zong ah rak ṭial te u law cuticun caan kan ngeih si ahcun tenh khawh le leh khawh zong kan rak i zuam te hna lai ti kha vun theihter ta kan duh hna. Asiahcun cathiang pakhat tein kan vun rel lai i hramthawk thlacamnak in kan caan kan thawk hna lai. Na nawlbia in fimnak ka hmuh. Cucaah ziaza ṭhalo vialte kha ka huat hna. Na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam ah ceunak a si. Na ka cawnpiaknak a dingmi ka zulh hna lai tiah bia kaa kammi kha ka zulh taktak hna lai. A bia thluachuah petu kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Hramthawk camtu dingah Pastor Ronald Cung kan sawm ta lai. Hallelujah thiang Pa dawtu Pathian na cung kan i lawm tuk Bawipa na fa na kan canter i na kan khamh caan min thiang kan in thangṭhat dawtu Pathian culawng salom Bawipa vawlei cung kan nun chung kan herhmi thluachuahnak phun kip he na kan cawm cang na cungah kan i lawm dawtu Pathian na kan dawtnak a ngan tum zong na kan theihter i Bawipa vawlei cungah na fa na kan ser i culawng hmanh si loin kanmah holh in Bawipa na bia na kan pek kan kut cungah na kan pek ve caan min thiang kan in thangṭhat i tuzaan zong dawtu Pathian cu na bia cu Bawipa minung thluak in kan ruahnak kan hngalh khawh lomi hna Bawipa thil har tampi um cu vialte hna kong he pehtlai in dawtu Pathian tuzaan ah biaruahnak caan ṭha sunglawi ta na kan pek caan na min thiang thangṭhat um ko seh. Dawtu Pathian hi caan kan hman lai nak hin na sunparnak ca lawnglawng si seh law Bawipa na biatak kan fian nakhnga na bia he Bawipa a si lo ning in kan fian sual nakhnga lo kan kal sual nakhnga lo dawtu Pathian run kan fianter ṭhan law na sal le hna bialettu hna ding Bawipa Thlarau Thiang run umpi hna law biahaltu hna zong nih dawtu Pathian kan nun ah a herhmi biahal zia kan thiam nakhnga ding caah caan hmangtu vialte run kan umpi ko. Hi program hi na sunparnak ca le mithiang hna thazaang run canter ṭhan ko tiah lawmhnak he Khrih Jesuh min in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Ka siahcun kan van thawk lai i keimah nih hal hram ka van thawk lai. Cun karlak ah khan kan ka rianṭuanpi hawi vialte nih chap an duhmi an rak chap te lai i cuticun caan kan hmang hna lai. A pakhatnak ah tuzan cu biakam hlun lawng si lai i hmaizarh lei ah biakam thar zoh khawh kan i zuam te hna lai i biakam hlun si caah biakam hlun chung lawnglawng kha kan zoh lai i biakam hlun a hramthawknak bik a simi Genesis dal khatnak in kan vun thawk lai i Genesis dal khatnak caang hnihnak ah khan vawlei cu Pathian nih a ser tikah khan ningcang lo le a lawngpi in a rak um tiah a ti i Pathian nih vawlei a ser tikah hin ningcang lo ti cu ka dang a hlan Baibal ah khan cun pungsan ngei lo bantuk khi lehmi si formless ti kha ti vawlei hi zeiti pungsan va um zongah amah pungsan cu si ve ko lo maw, pungsan cu ngei ko lo maw, zeitindah pungsan lo le a lawngpi um timi hi a sullam zeidah si hnga ti kha hmasa bik ah vun hal ka duhmi si. Tuzan cu Genesis kong Genesis halnak le lehnak kan ngeih lai tikah hin tlawmpal te Laimi nih keimah zong thokin Genesis kan ruah ning hi a hmaan lo tiah kei khi voi tampi cu ka ti tawn i thawngṭha kan chimnak zongah hlan lio kan rak Bawipa rian kan rak ṭuan kan rak thawk kaa hrawng ah hin Genesis cu mit hi danari phun a um taktak lomi a si taktak lomi hi an ruahnak in an ṭialmi a si ti te hna khin an rak kan cawnpiak i Genesis hi kan rak zum tawn lo khi a zumh kan i harh ngai. Cun kan chim tik zongah a si kho lo phun ah khin kan ruah, amah le amah ai elmi ah khin kan ruah tawn i mah ti khan a rak si lo i Genesis cu hramthawknak a si bantukin sual hramthawknak, sernak hramthawknak, khamhnak hramthawknak, mah cun zeizong vialte hi Genesis ah a um dih i mah cu Genesis kan fian ta loin Bible hi A zeitin hmanh in a fiang kho lo. Genesis fian lo in a hramthok fian lo in a lai zong a fiang lo, a dong zong a fiang lo. Cucaah cun Genesis hi kan fian hrimhrim a herh i atu hi biahalnak zong hi sernak kong a si tikah hin he Bible ca Hebrew he ṭha tein a cawngmi hna le a lehlami a zohmi hna nih fiang tein an kan chimh hi a herh bakmi si te ka ruah i cucaah cun atu an kan halmi zong hi sa cu a sining te khan a hmuh ning kha vun kan chimh lai i Genesis fian hrimhrim hi a biapi tu zan cu hal awk zong tam deuh in online zong rak kan hal law Genesis fian hi a biapi ngaingai ti kha ti hmai ṭhi bantuk ka vun chim ta ka duh. Lunglawmhnak tampi ka ngei keimah zong. Genesis cu thawng chim bantukin Bible cahar a si i Genesis ah hin zeizong vialte a tling dih. I cu hmanh ah cun dal khat, dal hnih, dal thum na zoh ah hin dal khat, dal hnih, dal thum ah hin dal khat, dal hnih, dal thum hi content of the whole Bible tiah keimah nih cun ka ti i Genesis dal khat, dal hnih, dal thum ah hin uk 60 le uk ruk i a ummi biathli a biapi vialte hi chapter 1, 2, 3, dal khat, dal hnih, dal thum an a tling dih. Cu tluk cun Genesis hi a rummi si i atu kan chim lai le kan i leh laimi zong kha a tling cu si hrim lai lo nain kanmah le kan theih tawk cun a ngaitu hna i kan cinkhon khawh tawk tlawmte khin chim khawh kan i zuam lai ti kha chim ka duhmi si. Atu Genesis dal khat caang khat le dal khat caang khat le caang hnihnak na zoh si ahcun caang khat ah khin Pathian nih van le vawlei a ser hna a hram thawk ah ti i dal hnihnak na vun zoh si ahcun a sermi van kong kha si loin vawlei kha pungsan muisam ngei lo na um tiah ti i minung tampi nih an kalpi ning pahnih um i cucu tawi tein ka vun chim lai. Pakhat cu keimah nih ka zumh lomi kong ka vun chim hmasa lai. CAP theory a chuahnak Bible cacang si. CAP theory ti cu Pathian nih Laiholh in ka leh si ahcun a lak hor thukpi caan saupi nih a kan dan tinak ah khin CAP theory ti an ti. Pathian nih hin van le vawlei a rak ser. Cun minung zong kha thilnung zong kha rak ser hna i maka kha vawlei a sermi minung a sermi kha bia a ceih hna. Bia a ceih hna i chapter dal khat caang khatnak le dal khat caang hnihnak ah hin lakkar ah hin kum tampi a rau ti an ti. I cucaah cun vawlei tepta nan zoh tikah kum billion billion in a rau ti i phisinnak ca zongah maka CAP theory kha ṭha ngaimi si. Vawlei hi kum billion tampi a rau. Sihmanhsehlaw Adam le Evi hi cu kha nupi Pathian nih vawlei bia a rak ceih hnu i a ser tharmi hna an si. Cucaah minung tettan cu kum thong ruk lawng a si nain vawlei tettan cu billion a rau tiah an ti. Maka scientist pawl i an view kha le Bible an hmuhmi theologian pawl an i fonhtonhnak a ṭha bikmi cu Genesis chapter 1 Genesis dal khat caang khat le caang hnih lakkar ah khan CAP theory timi kha an pom a si si ahcun maka scientist pawl nih vawlei kum thong tampi a rau timi le minung kan chan a tawi ning kha Adam chan in chan van tuak tik a tawi ning kha mah khan an van fonh khawh. Sinain tu ka chimmi vialte cu keimah pumpak in ka pommi a si lomi view pakhat kha van hrawmh kan duhmi hna a si. Cun keimah nih Bible ka hmuh ning le ka pom ning ahcun hi formless muisam a ngei lo a timi hi nihin ni vawlei umtuning pungsan he hei tahchunh ah khin Pathian nih vawlei a rak ser ka te a umtuning kha nihin ni minung le thing le ram a hung um hnu i a muisam hei tah tik i a chim duhnak Pathian nih vawlei a rak ser ka te i a muisam kha kan fian khawh nakhnga ding caah khi atu tluk in ai dawh lo atu tluk in pungsan muisam a ngei lo tinak ca khan pungsan muisam a ngei lo tiah a tinak a si ti hi keimah nih ka hmuh ning cu si. Ngakchia chuak ka si si ngeih lo bantuk khan ngakchia chuak ka hi muisam an ngeih lo an hung puitlin an hung pui an i dawh tuk khi bantuk khan Pathian nih vawlei rak ser ka te ah hin atu bantuk thing le ram zeizong vialte ai hun dawh tluk in ai rak i dawh lonak langhternak ah muisam pungsan a ngei lo tiah ti na hngalh bantuk in biahaltu nih sia Paul nih vun chim bantuk zei paoh hi pungsan ngei lomi an um lo ai dawh lomi zong pungsan an ngei dih pungsan a chia le ṭha tu kho mi cucaah cun minung nih kan fian khawhnak hnga ding caah Pathian thil sermi a hung ṭhang i a hung tlamtling i nihin vawlei bantukin nihin vawlei ka ti tikah tu i kanmah kan chan vawlei kha ka chim duhmi kha si loin tlawmpal i thing le ram zeizong vialte a hung um dih kha tlamtlin vawlei ka ti duhmi cu si. Maka he ai dannak te kha a langhtermi a si tiin i cinken u selaw kan nih Bible ca tampi a thei kho lomi kan caah cun zaang a dam bik a fiang bik rua ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Pathian nih hitin hin si te seh tiah a rak i tinhmi kha a phan deuh rih lo tinak phun ma si hnga? A tabu cu maka na vun rel a si siah cun Pathian nih ni khatnak ah ni hnihnak ah ni thumnak ah te khan hung kal i thing le ram zong kan hung ṭhang hung corh tikah ni ni company nih thil product a tuah tik i a dot dot te a tuah i fitting a tuah bantuk khi cu vun tahchunh ah khan a thei sualmi caah cun ai theih sual zong si kho hnga nain vawlei ah Pathian nih a ser tikah a ṭhang dingin thil tampi a chiahmi kha ka chim duhmi cu si. Tampi kan i lawm. Siahcun pahnihnak kan kal ṭhan lai i ka zong ah kan vun tar chih ko hna i Genesis dal khatnak cang 11 in 13 karlak hrawng kan zoh tikah khan Pathian nih ni thumnak ah khan hang thei hang hnah pawl kha khohter in ser cang dawh a si. Nain Genesis dal hnihnak cang nga cang sarih rong kan vun zoh ṭhan tikah khan minung a ser hlan ahcun vawlei a ṭuantu an um rih lo caah khan Pathian nih zeihmanh a khohter rih lo tiah a ti ṭhan i cucaah cun hangthei hanghnah ma um hmasa hnga minung dah hi dal khatnak i a chim ning le dal hnihnak i a chim ning hi ai kalhmi lo bang. A si si kai lawm ngaingai. Mah hi he ai lomi biahalnak a dang zong tampi um rih u thawng zong na vun chim te lai. Adam le Evi kong he zong ai lo bakmi si maka kha. Adam le Evi kha dal khatnak na zoh si cun Pathian nih kanmah muikeng in kan ser hna lai tiah ti. A hnu ah khan zeitindah ser hna ti cun tlak a lak i Adam a ser. Cu dih hnu ah cun mipa kha thu hluahmah in a ihter a hnak zuh a hnak ruh a zuh a ti. Mah ca khan Genesis 1 le 2 na zoh si ahcun Evi le Adam sernak kha pahnih in na hmuh lai. I a sullam cu zei a si tiah cun dal khatnak le dal hnihnak ai kalh kha si loin dal khatnak kha dal hnihnak i a content a si ti kha chim ka duhmi si. A fawinak in ka chim Laiholh ka chim si cun dal khatnak kha a tlangpi a si i dal hnihnak hi a te seih tling deuh i vun sernak kong a chimmi ka si. Cucaah atu i Genesis dal khatnak i thing le ram ram hna an vung kho ram a ser timi kha Pathian nih thil a ser ning a dot kha si. Dal hnihnak dal thumnak dal hnihnak kha cu a tak i tling te a vun ser taktaknak kha si. Kha hna pahnih kha ai kalh lo maka kha le Pathian nih Adam le Evi a ser ning kha ai khat bak te a si ti kha vun chim ka duhmi si. Hangte hanghnah ah khan zeidah ser hmasa minung maw ser hmasa si hangte hanghnah ti kha. Oh, minung a ser hmasa hnga. Oh, sorry, minung a ser hmasa hna ti cu zei minung cu niruk ni ah khan a ser. Dal khatnak kha cu niruk ni ah a ser i dal hnihnak vun phak tikah khan minung um hlan ah khan cun zeihmanh vawlei ah khan hangthe hanghna kha khohter rih lo dawh a si. A ṭuantu um rih lo. A ṭuantu um lo caah khan. E minung a ser hnu lawng ah khan hangthe hanghna kha um dawh a si tikah minung cu le niruk ni ah ser cang ni sarih ni ah maw hangthe hanghna kha si teng si cang hnga ti bantuk hin um i. A um lonak cu zeidah si tiah cun Genesis kha van zoh hmanh law dal khat caang hlei khatnak na zoh a si siah cun cuticun Pathian nih vawlei ah hin hang thei hang hna um seh tiah a ti cuti bantuk te cun vawlei an um tiah a ti ti i ma khan general hang hnah vialte kha a ti i a vung kal le maka kha nithumnak a ser kha si cun dal hnihnak cang dal hnihnak cang ah khan vawlei ah hin a ṭuantu an um lo caah hangthei a sullam cu a phi cu a tangah khan zeicahtiah cun Pathian nih ruah kha a surter rih lo tiah a ti. Ser ding khan a fiangmi cu nithum ni ah khan nawl a pek dih cang kan ti lai cu. Nithumnak ah khan hangte na vialte um ding khan nawl a pek. A ra niruk ni ah minung a ser i kha hnu khan a ṭuantu an um ca belh a kho lo i hangte na kho lo i a hnu ah niruk ni a ser hnu ah khan minung a ser hnu ah ruah a sur hnu ah khan an kheu. Sullam cu Pathian nih hangthei hnah kong kha ni thum ni ah khan a ser dih cang, a bia in a ser dih cang. Nain a vung khoh taktak hi cu minung a ser hnu ah si dawh si ti kha chim ka duhmi si. Cu um cang natein an kho rih lo. Um cu um cang, a bia khan cun plain um cang nain minung ser hnu ah a rung kho. Zeicahtiah cun a ṭuantu le ruah a rung um hnu lawng ah khan a tak i vun eidin awk a hung kho i si ti kha vun chim ka duhmi si. Si, tampi lunglawmhnak kan nei cun keimah nih sernak kong te he vun chap chih te ka van duhmi cu Genesis dal khat dal thum cang thumnak ah cun ceunak um seh tiah a ti. Ceunak kha rak um tiah a ti. Cun cang 14nak ah khan zan le chun ṭhen tu ah ti bantuk i nika a ser e ti kha a rak um ṭhan. Mah le cang thumnak le cang 14nak i ceunak veve an si ko i khi hna pawl kha ceunak kha an i dang maw? Asinain khakha cang thum le cang 14 i ceunak kha zeidah a dannak um maw timi te kha na vun ka halmi si van van zoh ta hmanh. Cang khatnak. Cang khatnak. Dal khat cang thumnak. Dal khat cang thumnak ah khan nikhatnak ah Bawipa nih ceunak um seh tiah ti. Ceunak um cun cang 14nak khan cang 14nak ah khan an i linak ah nika le thlapa a hung umter hna. Eh, na chim duhmi cu ceu nika a rak ser hlan ah khan vawlei ah hin ceunak rak um dawh a si. Si si. Khakha ceunak kha zei dah si? Le nika ceunak le khakha ceunak kha ai dang maw? Timi te kha al ka van duhmi cu. Keimah ka hmuh ning ah Pathian nih ceunak um seh timi hi ceunak a rak um hrimhrim ko lai. Ceunak um lai. Ceunak um lai i chun le zan i rianṭuantu ding tu ah khan cu ceunak chungah cun ni ceunak le zan ceunak a petu ding arfi thlapa nika a vun ser hi si ti kha vun chim ka duhmi si. I a hmasa deuh i ceunak general light kha si. Chun i kan fiannak ka chim si ahcun chun i ca kan relmi chun nihin i nika nih a kan pekmi ceu tluk i a ceumi si loin a ceu ve ṭungmi ceunak chun tluk in nihin i carelnak le rianṭuannak i kan hmuh ṭung lonak kan hmuhmi nika nih kan pekmi ceunak nakin a fawinak in a ceu lo deuhmi general light kha chim duhmi si ti kha van chim ka duhmi si. Kha general light um hnu tu ah khan chunzan rianṭuan i chunzan i petu dingah nika le thlapa van pek ṭhanmi si ti kha chim ka duhmi si. I kan ruah lo ding ah ka duhmi cu nika nika lawnglawng nih hin ceunak a pek ti kan ruah si ahcun atu na biahalnak a piahtana dingmi kha si hnga. Nika lo hin Pathian nih hin ceunak um seh ti hin ceunak a rak um ko lai hrimhrim in. Amah balte kha ceunak kha chun ni ceu nika nih a kan pekmi tluk khan a va ceu lo a si a va ceu lo caah chun ni ceu caah nika van ser ka si hnga ti kha chim ka duhmi si. Keimah ka hmuh ning a van chim le mu. Biathlam cauk nih ni ceunak zong hika hmun ah a herh ti lai lo. Thlapi ceunak zong a herh ti lai lo ee tiah a ti. Sinain ceunak cu a um lai ti cu a fiang lai tiah a fiang ko i khi ram ah khin mu nika si lomi ceunak um lai ti kha a fiangmi a si. Cathiang nih a kan chimhmi cucaah kha Genesis chung i ummi a voikhatnak ceunak hi Khrih sinin Khrih muisam ceunak a si lai tiah keimah nih cun ka zumh. Cun ceunak i a thawknak cu Khrih a si lai i cu Khrih kha kha ceunak muisam kha a si lai tiah keimah pumpak ka hmuhmi si. Cun a van na van chimmi ceunak kha cu thlapa le nika le arfi ceunak kha a si. Khrih ceunak i a muithlam sawsawh kha an si cang i hihi bantuk kha si ka cu mu. Cucaah cun kha ceunak kha Khrih hmuhsaknak Khrih a thlam i a laknak ceunak a si lai tiah keimah nih cun ka zumh. Fur fur ni khua chiat lio i ni ni kan hmu lo na te ceu ṭhiamṭhiam phun khi si ko lai. A fiang ko mi cu Pathian nih ceunak um seh ti ca khan ceunak cu rak um hrimhrim. Amah balte nihin ni nika nih kan pekmi ceunak tluk khan Pathian nih a rak ceuter lo i si lai cu. I rak ceu sehlaw cun mah kha nika kha a hau hnga lo. Asinain a piahtana dingmi cu zeidah si tiah cun mah kha ceunak kha nika tluk bak khan rak ceu sehlaw zan a um ti hnga lo cu mah kha kha piahtana cu si hnga. Van thar le vawlei thar ah hin teh khakha ceunak kha atu i nika kan hmuh ceunak cu maw va si ko hnga sile ka pa nih van chimmi Khrih ceunak cu maw va si ko hnga. Van thar le vawlei thar a ti caah van thar le vawlei thar a ti caah hin U Thawng nih ni ka ceunak zong hau ti lai lo thlapa ceunak zong hau ti lai lo ti tikah hin si dawh ngai si. Pakhat te thil dang vialte hi a um lomi in a bia in a ser i cu lakah minung cu a kut tein tlak kha a lak i a fawh a ser a kut in a kan ser ka ti lai cu. Thil pakhat a um ciami thil kha a hman. Cucaah cun a um lomi zong a ser khawh komi ruangah a ummi a hmannak hi a dang nakin zei khi dah sullam a ngeih deuhnak si hnga? Si zeidang vialte cu ka a ka in a bia in a chim a chim a chim i minung a ser tik tu ahcun leidip kha a lak. E a fiang cemmi vun zoh ka duhmi cu Evi le Adam sualnak an tuah tikah a timi cu leidip in lak nan si caah leidip ah nan kir lai tiah a ti i mah kha a phi tampi lak a phi pakhat si dawh si ti kha vun chim ka duhmi si. I vawlei na lak i vawlei na lakmi kha vawlei nan kir ṭhan lai tiah a ti i minung kha tlak a lak i a vun ser tlawmpal bak ah khan tlak a sernak a ruang kha a vun chim. Cucaah cun vawlei i a lakmi si caah vawlei kan kir lainak hmelchunhnak caah vawlei in a lak i sermi kan si tikah pakhatnak. Cun a pahnihnak cu a bia chimmi kha sunglawi lo tinak cu si lo nain Efesa zong ah Paul nih a nolh ṭhanmi cu kannih cu Pathian kutchuak kan si a ti tikah khin bia zong cu mah ṭhiamṭhiam cu si ko nain Pathian cu bia a si i bia a simi bia nih a bian thil a sermi kha le a kut a sermi kha ai thleidang in cun ser tuk awk cu si lo nain Paul nih emphasize a tuah ngaimi cu kannih cu Pathian kutchuak kan si a ti. Pathian hnuaimi kan si a tinak nih idea kan pekmi cu sunglawi khun in dawt khun in thusan khun in a kan ser tinak hi zong he sullam lak khawh si hnga ti kha van chim ka duhmi si. Ceunak ah khan chun kha sorry ceunak kha chun ti i muihnak kha zan a ti i chun uktu zan uktu tiah thlapa le nika kha vun ser tikah khan nika hi rak um hlah sehlaw chun hi a ceu ṭheo ko hnga maw? Maw ni a rak chuah caah dah chun hi a ceumi si hnga? Si theologian pawl nih an timi cu if the Bible is silent, you be silent an ti. Bible nih chim lo ahcun nih zong dai tein um ko ti khi theologian pawl i phungthluk bia si. Bible nih chim lomi hi fak tuk in nan purh a si si ahcun kei nan ruahnak si lai a hmaan lomi a tampi lai ti khan chim duhmi si ṭheo lai te ka zumh i nika rak um asinain anih a vun halmi ka sullam a ngei ko rua te ka ruah i nika le thlapa um hlan ah khan ceunak a rak um cang caah khan a vun halmi kha si. Kha cu keimah ka hmuh ning sawsawh kha si. Nihin i nika hi rak um hlah sehlaw a ceu ko lai. A ceu ko lai nain chun ni ceu tluk khan rian kan ṭuan kho hnga lo. Cu a sullam cu si hnga. I Pathian nih hin ceunak um seh ti ceunak um ko bu i chun uktu le zan uktu i nika le thlapa sernak cu chun zan um seh ti kha ai tinhmi a si caah khan a ceu deuhmi ceunak le a ceu tuk deuh lomi ceunak khan dot hnih na ser tinak kha si. Hi taktak ahcun nang le kei caah cun zan cu zan si nain saram ca hin zan si dawh zong a si rua lo cu a tabo cu mu. I mah kha zong kha tuak awk tampi um i cakei le chiandeih ca cun atu hi chun tluk in khua hmuh dawh an si. Cakei le chiandeih mit cu kan ngeih lo caah chun tluk in khuan hmu rua ti cakei hi zan ah an vah vai dan khan si dawh si ma ca khan zu zong a vak ko ma ca cun Pathian nih hin annih cu zan rawl kawl ding a si caah an mit ah khan ceunak rak chiah ko hi. Nang le kei ca muihnak a timi kha an mit ah ceunak. Cun cun ceunak um lo kan ti lio caan ah hin mi zeimaw ca cun ceunak a rak um peng ko tinak khi si. A ceu a mui kan timi hi khika boruak a si loin kan mit ah si dawh a si ko. Kha zong kai tel hrimhrim mi si. Kha zong kai tel hrim mi si. Cucaah cun atu i ceunak a timi hi saram vialte ca si dawh si. Cun ni nih nika a kan pekmi ceunak hi minung ca bik ah si dawh si. A hmasa deuh ceunak hi chiandeih le zu le zanvak pawl nih hin an hman ko rua hi tikhan thil um te ning Pathian nih a rak mak a thil sak ning hi a rak mak tuk. Cun Genesis dal khatnak 26 nak ah khan Pathian nih minung a ser tikah khan kanmah muikeng in kanmah he i lo in ser usih tiah kan ser lai tiah a ti i kha muiken ti le lawh ti khi image ti le likeness mumrang cun image le likeness khi ai khatmi biafang maw si asiloah phun dangdang pi dah sawh image nih khan zeidah va sawh i likeness nih khan zeidah va sawh hnga ai dan si ahcun? Ve keimah nih ka van chim hmasa lai. Hebrew ka cawng ve. Hebrew zong cu ka thiam bak lo nain Bible cu cawng ve hrat kan ti cu kan hnatheih hi tam ve ko. An kan chim phun fat tawn mi kha ka a vong cam i a sau deuh zong ka van chim sual ah van ka ngaithiam u law. Genesis dal khat 26 27 Pathian nih atu cu minung kan ser hna lai i kanmah mui an keng lai, kanmah an lo lai, kanmah bantuk an si lai a timi hi Hebrew holh in khin a chim ka van thiam lai lo nain ka ngaithiam la bara an ti ti si. Bara ti cu create ti a si ti si. Kawl holh in create cu phansin ti si. A um bal lo mi umter i sermi kha si. Pathian nih hin a rak ser tikah hin kan thlarau hi thlarau ser hmasa i cu thlarau cu van ah leng ding si lo i hmuh lo phun i um ding si loin hmuh ding in taksa ngei in ser a duh caah Genesis a ngan pahnih pasarih ah tlak a lak i cu tlak cun cu a sermi thlarau pum cu a khumh i cucu Hebrew caṭialtu pa nih hi kan tlak inn hi ṭheh a si tikah pum loin kan um lai lo tiah a timi thlarau pum kha amah mui lo amah mui keng in a sin cu Pathian cu thlarau a si. Kan thlarau Pathian cu a thi kho lo, kan thlarau zong a thi kho ve lo. Amah bantuk kan si, amah mui keng kan sinak cu thlarau a sinak kha kan thlarau sinak hi a si tiah keimah nih cun ka ruah i cun Pathian mui lawh hi hi lenglei kan mui hi Pathian lo sal Pathian hi a mui chia ngai lai i a mui chia mi zong a lo lai i sihmanhsehlaw Pathian lawhnak hi kan leng muipi sisawh hi si loin kan chunglei sinak, kan khuaruah khawhnak, kan khuatuaktan khawhnak, cun thi kho lomi kan Kha a si. Cucaah cun image timi Pathian muikeng kan sinak hi thlarau lei in Pathian kan lawhnak a si. Cun kan mui ṭhiamṭhiam cu kan thlarau zong cu hi kan leng mui bantuk cu kan thlarau mui zong cu a si ve ko lai i kha mui zong kha Pathian i a umtuning zong a va si. Pathian cu hmuh khawhmi si lo caah khan chim khawh kha si lo. Cun kan thlarau in Pathian kan lawhnak, Pathian sining kan lawhnak lei khuaruah khawhnak thlarau lei sinak a si tiah keimah nih cun ka hmuh i a kau deuh in zacung te nih van chim lai. Amah nak bi deuh khan ka van chim lai. Voikhat cu hei likeness le image kong hi siapa pakhat nih zarhkhat chung a rak kan cawnpiak i cauk a ṭialmi hi Laizung thum chah tluk bak si. Hi a chim lengmang ko, zei chim zong khi kan hngal huaha lo i a suai a tuai tam peng i image le likeness cu zung thum chah tluk bakin research a tuahmi hna nih cun va ṭial i ṭial cu ṭial si ko. Asinain Bible a tlangpi in zoh tikah i cinken awk a fawi cemmi cu image ti cu khi muisam lei, lenglei i lawh khi chim duhmi si. Likeness cu lengnak in chunglei khi a umtuning khi a sawh duh deuhmi a si. Asinain Pathian cu thlarau a si caah khan lenglei kong kha ceih awk a ṭha lo. Cucaah cun hi likeness le image nih ai sawh duhmi khi emphasis caah a si ti khi kei nih cun tawinak tein thazaang pek ka duh i emphasis ti cu Pathian he ai lo bakin sermi kan si tinak caah ai lomi biafang kha voi hnih a nolh bia a si ti hi nan sin a tawinak tein chim ka duhmi a si. Image zong kan i lo tinak si, likeness zong kan i lo tinak si. Zei he dah Lai holh in ka tahchunh lai tiah cun khualrang tein tli teuhteuh kan ti. Khualrang tein tli teuhteuh ti cu tli ti cu khualrang tein tli ti le teuhteuh ka hei betmi kha khi na tlik hmanh kha khi emphasize tuahnak ca khualrang tein tli teuhteuh ka ti. Khualrang tein timi le tli teuhteuh timi kha a sullam ai khatmi kha si. Cu bantuk cun sinain khualrang tein tli teuhteuh ka ti te ka chim duhmi cu rianrang tein tli tinak ca khan ai khatmi biafang kha ka nolh i ka hman emphasis caah. Cu bantuk cun Hebrew zong hi a thupio khi emphasize an duh tikah khin ai lomi biafang a deih pe khatmi kha hman lengmang si. Mirang zong si kho. Khuazei pung ah hin khi thu thu san san in emphasize kan duh tikah emphasize ti cu kan nih Lai holh cun zei kan ti lai nolh si loin a biapit tuknak langhter kan duh tikah fianternak ca khan Mirang hoi na nih cun adverb hna kha ke pathum pali khi an hman. Laimi zong nih mah kan hman ve. Cu bantuk cun Pathian nih a kan ser tikah hin amah he i lo in an kan ser. Kan i lawh ning tu cu nan hngalh bantukin chunglei ka ser thawng nih hun chimmi chunglei thlarau kan ngeih venak kong tu kha kan i lawhnak cu si ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi si. Cucaah cun image le likeness ti cu hi Pathian he kan i lo bak ti fianter hleicenak ca i biafang ai nai bakmi a hman kepmi a si ti kha chim ka duhmi si. Lunglawmhnak kan nei. Cun amah he i pehtlai in van hal chap te ka van duhmi cu atu hi Genesis dal khat cang 20 le cang sarih ah khan Pathian nih khan minung a ser i amah mui in a ser ti kha si cang. Amah mui loin. Si. Cun Genesis dal thum cang 20 le cang hnih ah khan kan hmuh ṭhanmi cu Adam, Adam nih khan thingthei ei tikah khan Pathian nih a ṭhawl hna. Mah a ṭhawl hlan te ah bia a chimmi cu mipa cu kanmah bantuk a si cang tiah a nawl ṭhan. Ei hlan ah le anmah an lawh cang. An ei khawh in an lawh ṭhan an si hnga maw? Asinain khakha zeidah a chim duhmi si timi te kha. Thong ke keimah nih ka van leh ta ko le maw maka te kha. Um Uthong atu i Siapeng nih vun halmi kha minung tampi nih cun Evi le Adam kha kai chim kawp ko lai i thingthei an vun ei dih bak khan Pathian nih atu cu kanmah lak i pakhat bantuk an si cang silo seh kanmah lak i pakhat he an i lo cang tiah ti. Cucaah cun Evi le Adam an sual bak khin Pathian mui kan keng ti khin zei le zei khi dik an chuahpi cawnpiaknak hi an ngei. I na vun rel hrelhmi cu zei dah si tiah cun hi kan phundang vun ka ruat ta hlah law ka hmai ka kai hunh caah mirang ka vun hal hmanh lai ka vun rel hmanh lai. The man has become like one of us makhan a dih lo to know good and evil a ti makha to know a timi te kha a phi cu si. To know a timi te kha Pathian nih kanmah lak i kanmah a ti duhmi cu thumkomh Pathian ka si. Kanmah lak i pakhat khat lak i minung pakhat he Adam hi ai lo ve cang. Zeicahdah ai lawh ti cun zeidang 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 ah khan Adam nih Pathian a lawh hleinak kha i chap ka si loin Adam zong nih khan a chia le ṭha a hngalh ve cang tiah ti mah kha Adam nih Pathian a hun lawhnak cu thil chia le thil ṭha a vun hngalhmi te kha kanmah lak i pakhat he kan i lo a timi kha si. Ti kha vun chim ka duhmi si. Kan van pe hau mi cu te na hal lo nain Cu hlan vialte cu chia cun hngal hnga lo maw ti kha hal na hal dingmi kha si. Cucaah cun keimah ke ka phitmi kha hmaan bik cu sai lo mu keimah ka zumhmi ka le ka ruah ning ka chim lai. Pathian nih hin thil a ser tik minung nunnak ah a rak ser ah hin thil pali a ser lo. An nun ah hin a rak um lomi pali um. Pakhatnak ah ningzah um lo. Ṭih um lo. Ngaihchiat um lo. Thinphan um lo. Eden dum ah an nun ah a um bak lomi Adam le Evi ah thil pali mah hihi a um lo. Cun Pathian nih cun a rak ngeih ko lai mah kha um ko lai nain an nun ah khan rul an ṭih ruangah an thinphang lo cu mu. Ka thi te lai ti zong zeihmanh ṭihmi phang kha an ngei lo. Thinphan zong ngei lo, taklawng an si tikah an ningzak lo. Sihmanhsehlaw chia ṭha an van hngalh tikah ningzah an hngal, ṭih an hngal, vei an hngal. Kha thil vialte kha a vong um tikah cucu a um tuning a si te keimah nih cun ka hmuh i kha chung khan kan sual sual a vong minung lei kap in cun kan i khamh khawhnak kha um ti lonak khan Khrih Pathian Fapa a ratnak zong cu kha ruangah khan a hong sinak kha ai peh dihmi kha si. Cucaah cun minung nunnak ah hin Eden dum ah khan maka kha an ngei bak lo Pathian nih khan an nun ah khan a chia bak lo. Cucaah cun kha thingthei an ei le cangka te khan an nun ah a um i cu an nun a ummi te cun sual a hong sinak le tuk a hong sinak cu hon i thoknak kha si. Cucu a von thuk deuh in na von peh lai. Thawng zong nih vun halmi Evi le Adam nih thil chia an rak hngal lo maw timi kha experience in a tuih a cung in le tuih in thil chia an rak tong bal lo. Pathian nih nawl a rak pekmi hna cu nan ei ahcun nan thi lai ti lawnglawng kha warning a ne in ralrin peknak a ne in an rak theihmi cu Pathian nawl kan ngeih lo ahcun kan thi lai timi lawng kha bia nan rak theih balmi si. Pathian nawl zong kan rak pah bal lo. Pathian bia Pathian bia ngeih lo hi zeitluk in dah ningzak a si, pathawng hin chim bantukin ṭih a si, thinphan a si timi kha an rak tep bal lo. Nan Pathian bia kan vun pah bak khan zei kha dan vun teh tiah cun Pathian nawl pah, Pathian nawl buar a ṭhat lo zia an vun theihmi kha ṭhatlonak an vun thei ve cang i kanmah he an i lo van timi kha si. Mah khan ṭhatlonak lawng theih si loin ṭhatnak zong an thei. Zeidah an theih tiah cun an rak sual hlan i nawlngaih a rak nuamh zia kha an philh lo. Pathian nawlngaih i a rak nuamh ning kha an thluak a caam peng. Pathian nawl an van buar bak an ningzahnak kha pahnih kha Evi le Adam nun a vung fiangmi te kha tu cu a chia le ṭha an hngalhnak kong ah kanmah he kan i lo ti khi a chim duhmi a si. A sining ahcun mi hi ningcang dong ka vun leh si ahcun Evi le Adam hi chia le ṭha hngalhnak kong ah kanmah lak i pakhat he an i lo ti khi a chim duhmi khi si. Ti kha van a tawi tein van chim ka duhmi si. Kan i lawm, kan i lawm. Kanmah lak i pakhat a timi kha thumkomh Pathian lak i pakhat ka si lai ti. Si, thumkomh Pathian Cheukhat nih kan kha kanmah lak i pakhat timi kha Satan a lawh si ti tiang an ti. Kha kha te zeitin in ah Bible he pehtlai ning zeitin a si timi te kha van chim chap lalo ko law. Satan a lo an ti kanmah lak ah timi ah khan Satan an telh chih ti khi an ti ti. Makhat an ti ah khan cun sarnak zong ah khan Satan kha telh chih a hau hnga. Ti na vun theithiam ma hika hin kanmah lak i a timi kan timi ah khan Satan an ṭheh chih si ahcun Pathian nih van le vawlei a ser cun zeizong minung a ser zeizong vialte khan Satan kha sertu ai cang hnga kha kha cu Bible he ai ning cang ti lomi si hnga ti cu mino zong nih theih awk ṭha ko rua hnga tiah ka ruah. Adam le Eve nih kha thingthei an ei hnu ah khan experience in a chiat ning le a ṭhat ning kha an hngalh i cu an hngalhnak cu Pathian an lawhnak a si ve si si ahcun Pathian nih hin a chiami cu experience in a tuah bal hnga maw? Na chim duhmi cu Cunak ah Pathian Adam le Eve nih khan an ngeih bal lomi ningzahnak an ngei a chiat zia. An ngeih bal lomi kha nih cu minung an si caah khan minung an si caah an ngeih bal lomi Pathian nih nan ei ahcun nan thi lai, makha nan thi lai timi chungah khan ningzah, mualpho, ṭih vialte kha ai ve tel i mah kha vialte kha minung an si caah zei a si lai ti khan hngal lo. An hngal lo i Bawipa nawlbia an vun pah bak khan kha thil vialte khan vun teh kha si hnga awng si. Kha an hngalhnak te kha Pathian an lawhnak a va si ṭhan si si ahcun kanmah bantuk an si cang tiah ti caah khan mu. Si. Khakha Pathian an hngalhnak a si ṭhan si si ahcun ningzah kha Pathian lawh si si ahcun Pathian hi a ningzak bal ti ma si hnga? Khakha ningzah kha Pathian ningzah an vun hngalh i Pathian an lawh tikah Pathian an ningzak bal ti si loin aw thil ṭhalo tuah hi zeitluk in a ṭih a nun ti kha an vun hngalh ve cang ti tu khi a chim duhmi kha si. Pathian kha ning a zak bal, Pathian kha a ṭih bal tinak kha si loin zeizong vialte kha tling in tampi in an vun hngal ti khi a chim duhmi kha si hnga. Pathian a ning a zak bal, Pathian a ṭih bal ti kha cu zeiti hmanh khan a sawh khawhmi kha si lo. Kha Pathian kan lawhnak tu i image si zongah likeness si zongah ser lio i Pathian nih a ser chihmi amah loin ser kan sinak kha thlau khawh a si maw? Sual i an tluk ah khan a tlau maw, a rawk maw? Si, mah kha si biahalnak dawh ngai si. Pathian nih minung a rak ser hna hin amah muikeng bakin a ser hna i Makha cu a fiang ko. Hopo hi kan thin a fiang i amah belte kan lawhnak area tu kha zei ah dah kan lawh ti tu kha kan chimmi kha ai vai dang deuh zong si ko men nain a tlangpi in aw Pathian nih amah lo na kan ser ti kha cu kan fiang nain atu i bia van halmi cu Evi le Adam sualnak an tluk hnu ah khan misual an va sang an va si cang si kaw Pathian mui an keng ti maw ti khi Pathian mui an kennak kha a tlau maw ti kha van halmi cu si. A phi a fiangmi cu Genesis dal ruknak na zoh a si cun dal ruknak ti ko lai. Dal ruknak sorry dal linak na zoh si ahcun Cain le Abel kha khan thahnak kha an tong i I Pathian nih kha thahnak a ton lainak kong le warning a peknak kong ah khan Pathian muikeng timi kha vun hman ṭhan lengmang kha si. Hnu ah khan sualnak an tlun hnu ah khan sual an tluk hnu ah khan image ti kha minung caah khan hman peng a si rih ko caah Pathian mui kan kennak hi tlau dawh a si lo. A muih tu in muih dawh a si. Ti kha a tawinak. A khu in khu phun lang lo in chiah phun maw? Tabaw cu Lang lo si loin aw a hmutu caah lang lo zong ma si hnga Pathian mui a kennak a lang lo ti zong in na duh ahcun na chim khawh. Cun na duh cun ceu he na tahchunh cun a mui ti zong in na ti khawh. Mah cu tu cu si dawh a si ti kha chim ka duhmi si. A ruang cu minung sual an tluk hnu zong ah khan Pathian mui ken timi kha hman peng a si rih ko caah tlau hin cun tlau dawh si lo ti kha chim ka duhmi si. Pathian kan lawhnak hi tui ka pa chim bantukin thlarau kha va si si ah khan cun thuh awk zong ṭha lo, langhter awk zong ṭha lo, zungzal khan an sual hnu le an sual hlan kha ai khat ding khi si ko hnga. Nain kan lawhnak kha ziaza lei a va si si ah khan cun a va mui hnga i a va rawk hnga, va tlau hnga. Tiah kan sual hnu cun ziaza kha chia lei panh tikah khan i pakhatnak a herhmi cu zei set dah si ziaza ma si thlarau dah ti ka si hnga i thlarau si ti si ahcun tlau dawh tlau awk ṭha ti lo rawh awk ṭha ti lo. Pathian mui kan kennak hi ziaza lawnglawng si loin ziaza kha cu a result kha si i kan sinak reality i appearance kha character ziaza cu si i thlarau si caah khan Pathian mui kan kennak hi sual an tluk hnu zongah khan a lo hlei lo. Cucaah cun zumlotu zong nih thlarau an ngeih pengnak hi a si ti kha vun chim ka duhmi cu si. Minung kan zia kan ti lengmang mi hi taksa nih hin zia hi a ngei kho lo. Taksa cu thlarau um ti lo ahcun thimi si ko i zeihmanh si lo i i kan zia kan ti lengmang mi hi control tu pakhat thlarau ah control tu pakhat a ummi zia kha a si peng i Khrih nih a control cun Khrih zia ai cang i thlarau kha Satan nih a control cun Satan zia ai cang i cucaah cun minung ah hin zia kan ngeihmi te hi Pathian mui kan kennak hi a loh lonak a ruang cu kan sual tuk lio ah sual a si kan theih i miṭhalo tuk si zongah hin miṭhalo ka si ti kan hngalh thil ṭha kan hngalh peng ko mi kha Pathian nih a rak kan sermi image kan sinak kha sual bik zong nih sual a si kan hngalh i ṭha kan ngai. Miṭha zong nih sual ṭih a nun ning kha hngalh a si i sual duh lonak kha kan ngei. Kha ngeih a si kha vialte kha Pathian mui kan lawhnak a si. Cu chungah cun taksa nih cun zia cu a ngeih thiam lo caah khan kha zia vialte kha thlarau Pathian mui keng i sermi nih a chuahtermi chungin a chuakmi zia le za lawngte kha kan a original taktak a hram taktak cu makha a si peng ko ti kha kei zong ka ruahmi si. Cun Eden dum timi hi Baibal ca khan a tiva min le Eden dum in a chuakmi tiva pawl kha vun chim hna tikah khan nihin vawlei i ummi tiva Euphrates ti ahcun um tak cu mu. Kha bantuk pawl khan vun kawl i a hrawnghrang tal hngalh khawh si hnga maw? Eden ti cu paradis a si tiah zan khat ah kan chim cang i Pathian nih a chungah nunnak thingkung a chiah i thlakhat ah voikhat a tlai i kum khat ah voi 12 a tlai i a hnah zong damnak a simi thingkung zong a chiah i cun a chungah hin Eden tinak zawn te khan tiva pakhat a put i tiva pali ah ai ṭhen i Euphrates, Tigris, Pishon, Kishon an si. Cu hna nih cun dum kha ti an pek e tiah Baibal ah khan kan hmuh i cun Eden ti biafang lawng te hi voi sarih hrawng Baibal ah hin a lang. Cuticun Euphrates, Tigris tiah kan timi zong hi hi Adam le Evi Eden dum in dawi an si hnu ah an hmuhmi tiva le thingkung le hmunhma pawl hi kha an rak umnak hmun hoih khan an kawh vemi an an min sak vemi a si kho ko ti hin kei cu ka zumhmi si. Cucaah cun kha vawlei cung hika hmun pakhat khat ah Baibal nih a timi cu vawlei nichuah lei ah Pathian nih a ser tiah a ti i vawlei nichuah lei hi khuadei dah si hnga khoika zawn dah si hnga ti hi minung nih hmuh khawh ding khan hmuh khawh lo ding khan a rak tuahmi si caah khan hngalh awk ah khan a fawi lo i cucaah cun Eden dum cu Euphrates Tigris Pishon Kishon a ummi tiva hna kha atu kan hmuhmi Euphrates le hi a si hnga maw tiah kan ti tikah hin kha hna pawl zong hi Pathian nih a rak sermi Eden dum ti toihtu kha cu an si lai tiah kei cu ka zum lo. Cucun Adam le Evi vawlei ram i an dawi hna hnuah an sak chommi, an hmuh chommi si lai i Eden zong cu an sak lengmang i hmun tam nawn an sak i phun tam nawn an sak ve bantuk khan a si ko lai ti kha keimah ka zumhmi cu si. Si thawng chimmi kha a tiva pawl kha a taktak si loin Eden dum ah um ti lo hnu i an vun sakmi si dawh a si i thlarau lei thil hmanthlak a langhtertu a si ti khan a vun chim i cu zong cu kalning pakhat a si ve lai cu. Asinain kei Baibal ca Eden dum ka hmuh ning kong ah hin atu i Jerusalem Jerusalem cu kan hngalh bantukin vawlei laifang a si i Eden dum zong hi vawlei laifang ah ummi si atu i dum mi dum titeihtu i a hmanmi tiva pawl zong hi a taktak he an si ko ti khi kei nih cun kai hmuh kai ruah. Cun a dum zawn theng kha cu sawh awk zong ah cun ṭha te zoh ahcun sawh khawh cu a si ko lai ti ka zumh fawn. Hika hrawnghrang hi si dawh bik a si timi hi cu khan hmaan khawh a si ko lai. Asinain vawlei cu nan hngalh bantukin vawlei cu kan Hakha vawlei hmanh hi kum zeimawzat ah khin ai thleng ai nong lengmang ai thleng lengmang. Vawlei cung muihmai hi kum khi kum a vun rauh hnu ahcun a muihmai ai thleng ngaingai i a hlan i Eden dum pungsan muisam tu kha cu a cuan awk kha cu a ṭhat a ṭha hrim lo nain a hrawnghrang hi hrawnghrang hi Eden dum an timi hi si dawh a si ko ti hi cu sawh awk a ṭha ko rua ti hi kei nih cun ka hei hmuh ning a si. Asinain keimah ngai kha cuka hrawnghrang phaknak caan ṭha ka ngeih ve rih lo caah khan khanak khan fakpi khan ka hei chim lo i si. Cun dang vun kal ka cu Bible ah hika zawn te si tiah kan ti lo caah khan hrawnghrang lawng kha va si ko i Genesis dal ruknak i Pathian fapale hna timi sons of God khi ahote dah si dawh bik a si? Minung maw an si, vanmi dah an si hnga? Pathian fapale hna cu Shet tefa hna, Pathian a zummi hna fale kha an si ko lai. Ṭha ko. Minung minung si ve ko i zeiruangah dah Pathian fale hna tiah auh hna a dang pawl kha minung fanu hna tiah ti minung fanu le Pathian fapa le tiah a thleidan hna tikah khan Si vei ah khan Bible ca cun Evi le Adam nih cun fanu le fapa tampi an ngeih hna nain minta i a langmi cu Cain le Abel khan si. Cain le Abel khan lang i cu an langhnak a ruang cu vawleicung biaknak ai ṭhennak hmanthlak kha Pathian nih timhnak a ngeih caah khan a si. Abel kha vun thah tikah Abel aiawh ah khan Seth cu a vung chuak i makha Seth fale thawk khan revival a tlung i Pathian kha kawhhram an thawk tiah Genesis dal linak dal nganak ah khan a kan hmuhsak i cucaah cun maka kha Seth tefa pawl kha Pathian nih Pathian fapale a timi hna kha a si i cun khattelei in Cain a naupa rak thattu fale vialte kha minung fanu tiah timi cu si dawh bik hi si ko rua ti hi keimah ka hmuh ning u thawng chimmi kha ka vun ṭhohkhan ve mi si. Zeicahtiah cun Pathian fapale timi hna hi thlarau rak si hna selaw thlarau khi siter chun law khi Job te hna na zoh si ahcun Pathian fapale pawl kha Pathian hmaika an ra chuak te khan proof tete khi cu cacang dang a ṭhoṭha khi na vun ngeimi khi a lo nain khoika dah i suk tiah cun Matthai na zoh si ahcun thawhṭhannak kong ah Farasi pawl nih Jesuh bia an hal tikah mipa pakhat nih nu a ṭhit a thih tak a ṭhit ṭhan a thih tak ṭhan a ṭhit tak pasarih tiang an ṭhitter kha mu. Van ah ho nupi dah si te lai tiah an hal tikah Jesuh nih kannih cu van kan kai tikah vanmi bantuk kan si lai i te le fa kan ngei ti lai lo a ti caah vanmi hi fa ngeih khawh dawh an si lo, fa hrin dawh an si lo. Cucaah cun kha Pathian fale hna timi hi thlarau lei vanmi pungsan kan siter hna si ahcun minung he fa an hring tinak kha si hnga. Cucaah cun Bible dang he khan ai kalh caah kha sons of God Pathian fapale hna timi hi hi vanmi a ṭhu sanmi van in rung ṭummi phun khi si loin nihin piang nihin biathar biakam thar biafang ka hman si ahcun piangthar pawl kha Pathian fapale hna piangthar lo pawl kha minung tiah a ti duhmi khi a si hnga ti kha vun langhter u thawng chimmi kha upa te ka vun sauh ka ti lai cu. Mah khakha mah hna in an hrinmi hna fale kha mingan pipi an si ti si kaw. Set le fa hi mingan pipi maw an si ko hnga? Zeitin Si tu than si hnga? Zong ah khin mingan tiah ti mingan zong cu an pum zong cu a ngan zong a ngan ko men lai nain a biafang um te ning ah khi pum nganpi khan a langhter. Sinain khi ngan ti ah hin sualnak in mingan an si zong kha a si kho ko ti kha khi nih cun ka hmuh ning a si. I sualnak in mingan milian ngan an si ti zong hi a rak si kho men ko ti kha chim ka duh mi si. Cun kha misual hna lakah khan mingan zeimawzat lak i a rak chim duhmi zong kha a si kho ko. Tahchunhnak ah makhakha fale vialte kha an ngan khi si loin misual hna an hung sual tuk tikah khan mah misual hna lak i mingan pawl lang in a tarlangmi zong kha a si kho ti zong kha vun chim ka duhmi si. I kan ruah lo ding ka duhmi cu khi vanmi le minung kha khi an i um i fa an hring i khi khuimaw caw le sia nih fa an hrin i khi ngan pipi an chuah phun ti bantuk phun khin cun kei cu kan ruah awk a si lo tiah ka ruah. Pakhat te kan kir ta ṭhan to lai i atu i Facebook ah an rak halmi he zong he vun pet lai mi si tikah khan ka vun kirpi ṭhan hna lai i Genesis dal khatnak ah khan Pathian nih minung a ser hna lio ah khan minu le mipa tiin nikhat ah a ser hna. I dal hnin ah kan vun phah tikah cun Adam kha lungleng in zeimawzat caan cu um dawh a si. I a hnu ah Pathian nih a lungleng tuk tiah ti i amah bawmtu dingah tiah nu kha serpiak a si kaw. Mah hihi ni khat ahcun maw a lung hi va len tuk manh hnga silole saupi dah karlak a um hnga? Mah kha a hmasa i ka chimmi vei thingthei hang hnah kong i ka chimmi kha atu in a ka halmi ka si. Genesis dal khatnak ah Pathian nih minung nu le pa a ser hna timi kha dal hnihnak i a sermi kha a tawinak in a ser hna ti kha content Genesis chapter 1 hi content of chapter 2 si ti kha van fianter ka van duh ṭhanmi kha si. I Pathian nih nu le pa ser hna, zeitindah ser hna? Pa ser hmasa, a lung a len dih hnu pa kha thu hluam ah na ihter i a hnak a lak i minung a ser. Mah cucu a um tining cu si ti kha chim ka duhmi si. Cun Genesis dal hnihnak chung zong kha nikhat chung i thil cangmi ṭhiamṭhiam. Si lo, si loin, si loin. Zate Genesis dal khatnak ah khan cucu a ni ruknak si ti te kha ni ruknak ni khat ah khan nu le pa he khan ser dawh si cang caah khan dal hnihnak zong kha ka ti si ah khan cu ni khat ah khan kha vialte kha lunglennak le umharnak vialte kha caan dawh si cang. Si a um ning cu zeitluk in dah atu i ci le ruah hang thei hang hna nih thumnak a ser i a hnupi an kheuh bantuk zong kha thil a um khomi si. Keimah ka hmuh ning ahcun nu hi cu pa chungin lakmi si caah a chung ai khumh cangmi si caah khan maka kha niruknak i nu le pa a ser hna tiah khan Evi kha a chung ah khan ai tel cang. I a umtuning zoh tikah saram min a sak hna i amah lawng um kha a hmuh tikah a ti tikah hin an i khat thengtheng nak nakin tlawmpal te kal khawh zong cu a si ko ti kha van chim ka duhmi si. Cun Mizo le evangelist cheukhat pawl nih thu a siam le kut a siam tiah ti phun daikhatnak ka lawng in chimmi a tak in um rih lomi dal hnih kha kut in sermi phun hna lo tuah maw? Mah kha an timi cu fiang ka hngalh lo caah khan a law zong ai lo kho men sinain zei he dah vun tahchunh ṭhan ka duh te cun ni thumnak ah khan hang thei hang hna um seh tiah ti a um cang nain a kheu rih lo. A chungah khan a um dih cang, a kheu rih lo. Zeitik ah a kheuh ti cun ruah a sur te tikah a kheu. Ruah a sur kha a ser ka si loin a rak ser ni a kai ming a rak pek ni kha an um cang nain a hung langh kha cu ruah a sur kha si hnga. Cucaah cun Pathian nih ni ruknak ah nu le pa ser hna ti ahhin Adam chungah hin nu hi ai tel cangmi si caah a hnakruh lak i sermi si caah hin cu ni ruk ni ah khan nu le pa pa ser sinah nu ai tel sinain a ser i cu ni dang deuh ah si dawh si ko ti kha chim ka duhmi cu si. Asian Genesis dal khatnak le dal hnihnak hi thil pakhat a cangmi kha pakhat kha outline deuh pakhat kha cipciar deuh si loin khi pakhat kha design vun suai dih i khi inn kan sak lai tikah planning vun suai bantukin blueprint vun print bantukin cun dal hnihnak kha a tak in vun sak bantuk a si sual hnga maw? Aw, mah kha na chimmi kha kei cu khat khan ka ruah. E, dal khatnak kha outline content a si hnga i dal hnihnak kha a te sei i thil a kal ning kha si ti kha ka van chim duhmi si. Mah kha blueprint in na lak a si siah cun blueprint zong cun lak awk ṭha ko rua ti ka ruah. Sinain blueprint le atu i ka vun timi kha zeitluk in dik na ca khin ai vai hla lai vun neih cu ka vun hngal lo nain sullam cu Genesis pakhat khi Pathian nih nu le pa ser hna, thinghnah ramhnah ceu ser hna, sermi lawngte kha tawi khawh chung tein a vun ṭial i a tangmi khi a tesein a sernak hi an si ti kha vun chim ka duhmi si. Cun khatalei in Pathian cu Adam zong cu zingka te a hei ser hnga tabaw mu a ser hnga i chun lakar ah khan a veh hnga zanlei sang zong ah tabaw cu hi Pathian caah khan thil har tuk hi cu an si khan ruah awk si fawn lo. Nain a fiangmi cu a fiangmi cu niruk ni ah khan Adam a rak ser ah khan a chung hrimhrim ah hin nu ai tel chih cang ti khan cophawt i an ruk ni zing ah ma ser ma zan le ser ti tiang kha cu fak tuk i kan vun kheu ah hin kan kan pial sual kho khi a herh lomi kan chim khawh sual ti kha vun chim ka duhmi si. Cun Genesis dal linak cang 14 Kain nih a nau thah hnu ah khan Pathian nih bia vun ceih tikah a ka hmumi paoh nih an ka thah lai tiah a ti tikah khan hmun-dang ah minung dang an rak um cang i maw si hnga, zei bantuk dah a thinphan tuk lung in a ruahnak sawh chimmi si hnga? Pei kha kan hal ve tuah lai. Ve na uma nih van let ve tuah. Kain kha a fa upa bik a si maw? Adam upa fa upa bik a si maw? A si ko lai. A si ko lai. Bible ning ten. E keimah ka ruah ning ka hmuh ning ahcun biaknak an tuah khawh hi a tlawm bik kum 50 60 hrawng khin an tuah khawh ding kha si. I biaknak an thiam hi fa sawsawh sinak chit te cun biaknak an tuah bal lai lo ve. Nutling patling an si hnu ah an tuah lai. Cun an tuah tikah hin Adam le Evi hi annih cu mi hmasa an si caah te le fa hi tampi an ngei cang lai i Baibal ah min a lang lomi tampi an ngei cang lai. Kum 50 a tling cangmi fale lakah hin minung tampi an rak um cang lai. Cucaah cun minung tampi nih eh, minung nih an ka thah lai timi hi midang kha rak si hin lo khan amah Adam tefa hi tampi an rak um cang lai ti hi kei cu ka hmuh ning si. Se U Thawng chimmi hi a fiang ko rua te ka ruah i Genesis dal nga caang li na rel siah cun Adam le Evi nih khan fanu le fapa tampi an ngeih hna ti. Cun Bible ca record an tuah tikah hin Cain le Abel an i thah hoi hna hi kan ruah lo ding ah ka duhmi cu Adam nih nupi a hngalh i Cain a hrin. Cu dih hnu cun a hngalh ṭhan i Abel a hrin. Tu an cawng i an i that tikah a zatlan a rat tikah kum 20 le kum nga hrawng nakin an i that rua te kan ruah si ahcun makha khi palh ngaingai kha si hnga. Atu kan kum in a ruah si khan cun oh tlangval no an si ah kanmah lai tlangval an i vel in thah bantuk na na ruah si ahcun khi a palh ngai hnga. Cucaah cun anih lio ahcun kum 900 fawinak in kum 1000 an rak nun lio caan a chuakmi an si tikah Pathian an rak biak le tu an rak khalh hi an chan tan ṭim hna cun kum 500 hna an si daw Pathian an rak biak le cu i maka kha nihin kan kum in kan tuak cun nihin kan kan nih hi kum 10 si kum 80 kan nung i Pathian biatak te kan van biak cu kum 30 kum 40 khin kan i thawk khe ve siseh law cu bantuk cun biatak te khuan vun sak tu an vun khalh an vung puitlin cu kanmah nun ya khai hnung ka tuak si ahcun kum 400 kum 500 an sia khin biatak te khin an chan ke vung lin san hnga tabaw khi si cu makara khan Cain le Adam le an fa chin kan khi tam tuk lawmam ka fa an rak ngeih cang cu ani lio ah cun nu an hngalh sin pa an hngalh sin khan cacawn rak um ve hlah kaw hi an cu ca sin khan an rak i um cun fian hnga ding simi cu birth control zong a rak um lo tikah minung pakhat nih hin dakaw khi fa kha saṭil hrin khin rak hrin a rak si cu. Cucaah cun kum tlawmte chungah tampi an rak karh i amah unau lila Adam tefa pawl a vung karhmi hna kha a chim duhmi a si ti khi mi theih lo ahcun a tar lei hnu zong ah siseh law hngalh lo si cu. Hi mah cun Karlak ah pakhat te Hakha khua an tlaknak hi kum 500 si cang lai ma? Oh. Kum 500 kum 500 si deuh rih lo, kum 400 hrawng hrawng hrang si dawh si. Me hmanh he a thoknak kan hngal ti lo si mu, kum 400 kum 500 hin na van chim mi kha hmaan ngai, na van hal duh mi kha kum 100, atu hi kum 200 hmanh hi tam tuk kan kar, a tam tuk kan karh cang. Cu tikah cun Adam le Evi chan i rai an thawi an i thah timi te hna hi kum tam zei can dah si ti kha Bible nih a ṭial lo tikah khan khakha midang an si lai ti kha ruah awk kha um lo. Cun zeilo kha na van rel siah cun tahchunhnak Kain va thi kaw a fa kha van rel tikah Kain i thi cun Abel kha nun hau ve. A fa upa bik ah khan chanrelnak pakhat a hme pakhat na rel siah cun a ngan pakhat a hme pakhat na rel siah cun Adam fa Shet ra ko si mu. Cun Luk a ngan pathum a hme 37 na rel a si ahcun Adam tefa van rel tikah khan Abel kha a um ti lo, a upa lei khan um ti lo, Shet khan a kin Enos ti pawl khan a ra tikah khan ruah tikah khan Abel hoi hna hi Adam fa upa lei a si rim lo ti kha ani cu a va thi. Kain zong, Kain cu a nung ko cu, a nun ko tikah khan Kain ta kha um ve awk si cu, Kain zong um lo, zei zong um lo tikah khan khakha khi fianternak ah khi a lungchung lomi a fiah a dik lomi Adam a um hlan ah minung an um ko lai i minung fan le hna kha Kain nih a ṭihmi kha an si ko lai ti kha zumh awk a si hrimhrim lomi si. Adam tefa hrimhrim kha chan tam tuk an nung caan tam tuk an nun caah anmah chung lila a si ko ti kha Laimi zong hi tahchunhnak ah nan nupi le nan fale na kan khua khat hoi hna cu khi a neih tete pei ṭhit lengmang si ko cu anmah chung cu man ṭhit hnga ti zong kha khuaruahhar awk um lo ma kha vei kum khat kum kua kum kum eh kum 50 60 si ahcun mah chung le mah chung lawng te kha um dih kha hong si ko cucaah cun khuaruahhar awk zeihmanh um lo. Oh, Bible Bible chung i ai ṭialmi khi minung kan i thawhkehnak i vai fian khawhnak ding ca i tuanbia tapawi in a langhternak ding caah an rak ṭialmi, an rak ṭial rih lomi khi Bible chungah khi chuahkehnak kha tampi a rak um lai tinak si cu ti. Cun a si ahcun hika zawn te ah hin a si ahcun timi cu a si lo nain ka van hal duhmi te cu hal chap te ka van duhmi cu hika zawn ah hin Kain nih Abel kha a thah. A thah bak a thah le cangka tein Pathian nih bia a ceih i mi kip nih kan thah lai tiah a ti. Sanatin Pathian nih a timi cu ah nangmah nin thahmi nih cu hohmanh nih in thah lai lo ti kha vel ngeinak a pek i zeiruang dah Abel kha a thah ko natin a thah mi kha Pathian nih biaceih loin zeiruang ko ha dah Kain kha zei kan ti lai a vel ngeihnak kha a pekmi kha si hnga timi te kha. Zeitin na bia ka van fiang ta deuh rih lo. Zeiruang ah Pathian nih hin Kain hi vel ngeihnak hi a pek i minung thah a si si ahcun nunnak thah ve awk bak si ko. Asinatein zeiruang ah dah Pathian nih thahtu cu chim lo velngeihnak tu kha amah a thattu kha thattu ding ah khan bia zeilo kha biakhiahnak kha a tuah piak kha si hnga. Zeiruang dah si hnga timi. Na chim duhmi cu amah Kain tu kha amah Kain tu kha thah loin Kain a thattu tu kha a thah ding a timi kha ti. Mah kha zeiruang ah dah That lai lo a timi kha. Thah amah kha thah ve lo ti maw? Amah Kain tu kha thah loin zeiruang ah dah Kain a thattu tu kha a let sarih in phuhlam ding a timi kha. Khakha cu Pathian nih hin rian a ṭuan tikah law le phungphai a chiah ning kha phun tampi kha an um i tahchunhnak ah zei zei ka vun lakter dah a fian khun lai tiah cun a hlan ahcun ṭafar an rak i um. Ṭafar an rak um i U Thawng nih a van chim bantukin ṭafar an rak i um kha a rak sual lo. Sinain kum saupi vung um ahcun ṭafar in i um ti hlah u tiah a ti. Hi biahalnak um khomi cu zei ruangah dah a hlan ah ṭafar an rak um i atu ah ṭafar kan i um ti lo ti bantuk he khin ai lo in ka thei. Cucaah cun Pathian nih minung a rak ser ka te a si caah khan Pathian nih minung a rak ser ka te Adam le Adam nih Cain le Abel a vun ngeih hna i cu hna lak i a langsarmi pahnih an rak si lio caan a si caah khan direct i khati bia rak ceih lengmang hna a si siah cun zei kan ti lai minung Pathian planning Pathian biaceihnak kongkai ah hin Pathian biaceihnak duhsah tein a hung karh a hung karh kha a fiangmi ka si. Zeicahtiah cun Cain nih a naupa tha a vun thah ve a si siah cun zatla na dong. Na vun theithiam ma? Zatla na dong. Hihi kan Bible a ahcun a dang kha tampi um kan ti ko bu khan zatlan kha hung dong. Fawinak cun minta pahnih an lang i minta tiah ka hei ti ko lai i Heroes a langmi minta pahnih an lang i minta pakhat a thi cang. Ti minta pakhat a thi minta pakhat lawng a tan tikah khan maka minta kha ve le vun ngeih ta hrim hi Pathian planning hrimhrim a si ti kha chim ka duhmi a si. I maka kha minta pahnihnak nih tefa vun ngeih hnu tu ah khan mithat lai nawn kong tu ah warning law pakhat a vun chuah tharmi si ti kha vun chim ka duh. Cun thil hi zeitindah um ding si ti cun kanmah Khrihfabu khuazei Khrihfabu ram hruainak zongah Khrihfabu hruainak zongah piahtana a um hnu lengmang hin law kha ai chap lengmang. Piahtana vun um tikah law pakhat ai chap, piahtana um tikah law pakhat ai chap. Cu bantuk cun Cain hi mithat hmasa bik te rak si. Mithat hmasa bik te rak si caah mithah kong ah law rak um rih lo Pathian nih law rak chia piak rih lo. Law rak chia piak rih lo i mithat kong ah law rak chia piak rih lo caah khan a vun thah khan vel a ngei kha hi hnu cun i that ti lai cih tinak caah hi mithattu pa an in thah a hnu papoh i lainawn papoh kha Kain a thattu ca lawng khi si loin a chim duhmi cu mithat paohpaoh kha chim duhmi ka hung si cang. Cucaah cun mah lio nih fir kong um rih lo. Fir law a um rih lo. Cun tlangdang pom law zong a um rih lo. Tlangdang pom law zong um rih lo ma cun siasal biak law zong a um rih lo. Meka hin kan hung kal lengmang minung an hun sual khan law kai hun chap lengmang i khati khan a hung kalmi si. Tu Kain nih a naupa a thah zong ah khan mithah lainawnnak law kha Pathian nih a rak chiahpiak rih hna lo. Mithah a um hmasa bik a vung si khan mithah kong i law hun chiahmi tu khi si ti kha a tawinak in van chim ka duhmi si. Na van halmi te cu a chimmi kha khat si. Keimah ka ruah ning ka van chim ve lai mu. Kan Pathian hi dawtnak Pathian a si, vel ngeitu Pathian a sinak hi sualnak a um tik ko ah hin a lang peng. Adam le Evi an sual tikah tuu thi in le tuu phaw in ngaihthiamnak a tuahpiak hna. Cu ve bantukin Kain a sual tikah tacik a khenh. Tacik a khenh i nangmah an thattu paohpaoh hi cu a si tiah a ti. Cucu misual pa cung i velngeihnak. Cu ve bantuk cun vawlei cung kan nunnak ah hin miding an um lai lo ti kha Pathian cu a theih ciami kha si. Sual ngaihthiamnak le sual zaang sualnak kong i misual a kan kilven lainak ding kong hmanthlak zong a si. Mihi Cain le Abel hi biaknak hmanthlak a si. Pathian ai khat komi, cun biakning zong ai khat komi, cun zei kan ti le biakṭheng zong ser veve komi, thla zong cam veve komi biaknak pahnih i ai dannak te kha a kan chimh i biak biaknak Pathian i khat ṭung i biakning ai khat lomi kha nihin kan ram he zong hin ai kei bak i kan Pathian ai khat biakinn kan tuah cio Bible kan ngeih cio mah cun hla kan sa cio kan hla zong ai khat sihmanhsehlaw ai khat lomi te cu kan biak ning te kha ai khat lo ve amaru ai khat lo makha bantuk te khan ma cu nih cun zeidah hon hrin ve hei ti cun atu hi lai nawn lai a nawngmi lawng te kan si kan thinlung in bu kan ṭanh tuk ah hin mei hi lainawng phun kan bu kan ṭanhnak ah hin kan na nawng dih laimi vialte hi man caah cun thingtan le lungtum kan put lo sawsawh hi si kan bia kan hlan kan bia hi thi phun thihnak sin a thi phun lawng te kan si dih cucaah cun mah hihi Pathian hi vel ngeitu a sinak le cun biaknak nih Pathian biak veve ko ṭung i a hmaan lomi biaknak a umnak kong kha hi nih hin a kan cawnpiak i cun biaknak kan va hmaan lo ko hleihlei ah khan hmaan lo chinchap ninghngal ngai um zong kha a kan cawnpiak hoi i Mehiken le Abel kong he cu sermon cawk lo bak a si. Oi ka lung he a ka ton tuk hran ka bia nih ka sauter sual lai ti ka bang. Cucaah cun Pathian vel ngeitu a sinak le kan sual ko bu zong in a Bawipa me hi cu ka ca a rit tuk na ka timi hi ka ca a rit tuk a ti i Pathian hmaiah a thilrit a von chimh chawn tikah Pathian nih an in that lai lo nangmah an thattu cu tiah a von kilvennak hi ca cung te a von chimmi par ah khan Pathian idea le zaangfahtu le dawtu a sinak hi a langhtermi si ko tiah keimah nih cun ka zumhnak le ka hmuhning kha si. Kain a run thattu tu kha cu a zaangfah tuk ti hoi lo. Ven cang e an that bia lo cu. Cu makha an i that hlan te ah kan mun kir ṭhan lai. An i that hlan te ah khan Pathian sinah pekchanhnak an tuah ve i Abel cu cohlan si, Kain cu cohlan si lo. Mah khan Pathian nih Kain sinah khan thil ṭha cu rak tuah law cohlan na si ve ko hnga. Thil ṭha na tuah lo caah sualnak cu innka hram ah a bok ko tiah a ti i cucu a duhnak cu nangmah sinah a si i nangmah nih na uk a hau tiah a ti tikah kha Pathian nih a cohlan lomi kha a pekchanhnak a hmaan lomi a si cang caah khatlei ahcun sual a si diam cang lo maw? A pekchanhnak Bawipa nih a cohlan lomi kha sualnak khatlei ahcun a si cang hnga lo maw? Zeidah inn ka hram ah sual a bok tiah timi hi sual nih a luh hnawh rih lo ti man ma si hnga? A peknak hmanh cu pei Pathian nih cohlan ti lo cu a sual hlanpi maw cohlan a si cang hnga lo? Nang kha a ṭha deuhmi na von chim te lai i aman man deuh lo zong ah khan nang kha Bible Hebrew cawng bak mi cu na si ve cu. Kum riat te na Bible cawn a si ma nan hngalh pah ve hau cu. Cucaah cun makha cu kong te hna cu kanmah kan hei chim ah khan nih dan ah hramthok kan hei ruat ko. Kawl Bible kan rel tikah khin a fiang ngai i Kain nangmah inn ka hram ah hin raithawinak tukawng a um ko e ti zitkawng um ko ti. Cucaah cun a sullam cu a langmi cu kha lio caan cu lo an thawh pah zong atu an zuat ko lai ti kha a fiang ko i mah kha biaknak an rak theihnak kha kha lio i evangelist pa biaknak a rak fiang cangmi cu Adam kha si lai cu mu. Adam nih khan a fale kha a cawnpiak lai hna i Pathian an biak tikah thisen ai tel lai, thisen tel in Pathian an biak tawn lai ti kha a um lo ahcun Abel zong nih lak awk a thei lai lo, thei lai lo cu. Cucaah cun kha biatak an theihmi kha Abel nih biatak ning tein a tuah i Kain nih cun ah cu le cu lo ca tiah amah ruahnak khan a tuah bia kha a si lai. Cucaah cun Kawl Bible i kannih Lai Bible cun um lo. Na inn ka hram ah sual raithawinak tukawng a um ko nain ti awk khi si hnga i Kawl Bible ah cun na inn ka hram ah zitkawng a um ko nain tiah a ti caah Kain nih hin a hngal ko na natein biatak hngal ko natein biatak lam zul loin amah ruahnak in a kalmi kha Pathian caah cun le Pathian hmaiah a sualnak ngan bik a si ko rua ti kha keimah ka hei hmuh ning kha a si. U Thawng chimmi kha a biapi taktakmi Bible cacang si. A chim ciami kha cu ka vun nolh ti lai lo. A chim lomi te pakhat van bet ka duhmi cu Hebrew dal lei khat na zoh si ahcun raithawinak an pek veve tikah khan Abel raithawinak kha Kain raithawinak in a ṭha deuh te. A ṭhat deuhnak a ruang cu Abel nih khan by faith zumhnak in a pekchanh tiah a ti. Makhat kha Kain raithawinak nakin Abel raithawinak a ṭhat deuhnak cu Abel cu zumhnak he raithawinak a tuahmi si. I zumhnak cu khoika na rat cun theihnak in a ra. Theihnak cu a chimtu sin a ra i i a chimtu thawng nih chim bantukin Abel ca evangelist pastor cu a pa kha si hau. A pa ca i evangelist cu Pathian kha si. Pathian nih Adam a tluk hnu i Pathian he an i hawikomh ṭhan khawhnak hnga ding ca i sermon si loin drama na tuahpiakmi cu tuu a thahpiak bantukin maka kha Pathian nih crusade a tuahmi drama practical in a tuahpiakmi kha si. Maka kha sermon te kong kha a fale sinah hin chim dawh si. Maka kha an chimmi an pa sermon kha Abel nih khan a pa sermon bak kha a zumh i a zumhnak kha tuu peknak ah a lang. Kain nih khan a zumh ve lo caah a zumh lonak kha hangthei hanghnah peknak in a langh caah Kain raithawinak nakin Abel raithawi tiah ka ti cu raithawi si lo Kain pekchanhnak nak kha Abel pekchanhnak nakin a ṭha lo deuh ti a tinak kha by faith zumhnak thawng a si. Raithawinak a si lo ti ko. Si pekchanhnak. Pekchanhnak. Sia cun lo. Inn ka hram ah a bawkmi kha sual si loin sualnak ca i thawinak ding tuukong tu si deuh dawh. Sui U Thawng hun chimmi Bible ca kan lehnak zongah maka kha a saupi kan i al i Bible ca kan leh ah khan Kawl Bible ca design khan kan rak leh i tukawng kha inn ka hram ah bok tiah kan ti. Kan ti i consultant nih khan an kan al lengmang i mah kha kong ah khan chun i tlak nikhat dengmang caan kan hmang. I anih nih a ṭhoh ṭhan lakmi cu Hebrew ah hin raithawinak timi le raithawinak ca hmanmi tukawng kha le sualnak timi kha biafang pakhat si. Biafang pakhat si caah khan na duh ahcun sual ca i tukawng te khan leh khawh kha si. Na duh ahcun sualnak te khan ti khawh kha si. Asinain a context an zoh tikah khan hi ahohmanh nih khan tukawng te khan an let bal lo. Tukawng ti a lettu version hi Kawl version lawng si. Version kan vun kan piah tikah ahohmanh nih khan tukawng khan inn ka hram a bok ko timi version kha Mirang version dang ah khan an ngeih lo tikah khoi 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 ka dah na hmuh ti kha si. Kawl kan ti hna, Kawl ci Kawl version tampi lak i Kawl pakhat lawng a ṭhohṭha kan lakmi kha khi consultant tang a rianṭuanmi kan si tikah anmah kan kan zulh hna hau i tu kha kan piat i sualnak kong ah sual sual nih inn ka hram ah an bawh ko ti khan kan vun ṭhinh ṭhannak kha si. Asinain Ka lung ah hin cun kan calehmi ah khan cun sual ka ti ko nain ka lung ah hin cun tu in a bok ko. A si awk si he makha. Si awk si. Nak bik ah khan khi Bible ca kan print lai ah khan biatak tein khi debate kan tuah ṭhan te lai ma ah khan convince zong kan convince khawh te zong a si kho men te hna ti kha chim ka duh mi si. Tu tiang cu zikkong tu bawh dawh si ko te. A tu tiang ah khan cun kan chei hna lo khi tette kan ngei lo khi bawmtu kan ngei lo annih mifim cathiam cu ho version nih dah ti ve timi kha a kuka kha an kan zohpi tikah kan i a ṭhohṭha kan ngeihmi kha kawl lawnglawng si tikah an kan co lo. Sual le sual bawh a si si ahcun inn chungah a lut a lut rih lo i Kain kha a uk rih lo tinak a si hnga i asinain a pekchanhnak ah khan Kain nih khan zumh lonak in a pek cang. Zumhnak ai tel ti lo. Zumh lonak a pek cang caah a sual cang tinak si. Sualnak kha inn ka hram ah um hau ti lo a lut diam cang an i pehtlai diam cang. Mah cun tu kha si deuh dawh si ko. Khi sualnak ca i tukawng kha rak si deuh dawh hrimhrim kha a simi kha si. Cu tukawng tiah leh ṭhan hau ko. Tukawng tiah khi Bible kan print lai ah biatak tein mah kha debate tuah ṭhan te ding ka si hnga. Kain Kain raithawinak cohlan a si lonak a ruang bik cu zumh lo kha si te. Zeidang kha si lo zumh. Zeidang si loin zumh lonak hangthei hang hna a pekmi tu kha a zumh lonak nih a hei chuahpimi khi si. A zumh lonak nih hangthei hang hna a pekter. Hangthei hang hna pek cu a sual kha cu si hlei lo. Si hangthei hang hna pek hi a sual hrimhrimmi kha si lo. Sinain a pa nih a rak cawnpiakmi ah hin Pathian nan ton tikah tu in nunnak a ngeimi keimah ca zong i raithawinak a rak ka tuahpiak bantuk khan tu he raithawinak pekchanhnak nan rak ngei lai ti hi rak cawnpiak dawh a si. Oh, mah kha cu Bible zong ah dawh si ti lawng kha si Bible ummi si ve lo e. Si men lai ti kha a tlangpi cu si nain. Dawh ka hei tinak a ruang cu a fiang komi cu Genesis chapter 3 pathum ah khan Adam sualnak a tluk tikah khan Pathian nih tuu in raithawinak a tuahpiak te. Cun dal ah khan a ra colh i a fapa pakhat nih khan tuu ai put i a va ton. Kain nih khan hangtheiang hna ai put i a va ton ve. Pakhat tiang kha cu a sin ko rua ti ka ruah. Zeiruang dah an, an unau tein pekchanhnak an ngeih te cun an nu le an pa nih an cawnpiak hna bak ca khan a si ti kha a fiangmi ka si. Sinain zeiruang ah dah Kain ta kha a co lo i Abel ta a co ti ahcun Hebrew na zoh si ahcun ka Abel raithawinak a ṭhat deuhnak a ruang cu by faith in a si a ti caah Kain kha by faith a si lo tinak kha si. Mah khan a phi a chuak. Mah cun teidornak khan dawh ka ti bia kha si. I upa lungfim lak biachim ta khan dawh ka ti bak si. Cawnpiaknak cu bak ka ti hnga. Asinain hi international level khan hi sang deuh te khan biangaitu kha ṭhin upatnak he khan si dawh si ka ti bia tu khi si. Si dawh si timi paoh hi an rak fiang lo ti khi si loin biangaitu upatnak ca i ka vun hman bia khi si keimah nih cun. A cohlan lonak hi bik ai tel lo caah hlan si sual ko maw? Ama ka ka Ma ka kha Siapawl na vun chuah i halnak cu si lo nain a cungah khan bik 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 tiah ai tel. Hi kan siate evangelist cheukhat nih cun Abel pekchanhnak cu a ṭha tuk khan cu bik bik pei bik hnih bik thum pei ai tel cu tiah an ti. Mah kha Bible wrong translation a si. I a hrin hmasa bik tu kha cu si sawk nain a sa ṭhatnak bik ti hoinak ah a sa ṭhatnak bik ti si lo. Biadang na zoh si ahcun a thau ti kha si. A thau hoina cu rak ei lo phun khi si. Mah kha a sa ṭhatnak bik tiah Lai Bible nih a leh tikah kan ruahnak cun a phei ti sen bak khi a pek rua te kan rak ruah i a zei nemam cu tlangbawi nih raithawinak an pek tik i a ril le a kutke le a phaw le a thau he khangh awk an rak timi tu khi a rak si. Hi kha pawl nak zei nih dah chuahpimi si tiah cun wrong translation kan Bible calehmi tlawmpal te chamhbaunak nih a chuahpimi an si ti kha vun langhter ka duhmi si. Ve kha Bible ca kan zoh tikah Genesis in Bawi Jesuh Khrih vailam cung thihnak tiang kan zoh tikah hin thisen kong lawng te kha le nihin zumtu kan nun zong ah hin kan zumh ding i a biapi bik a sinak thisen kong kha a dihlak in ai tial dih i cu tikah cun Genesis ah thisen in Bawipa nih tu thi in cu khon cu Lanhtak puai zan ah thisen in cun Kanaan ram an phak i Gilgal ah thisen in cu hnuah Bawi Jesuh Khrih a rong thih lai ah Johan nih zohhmanh nu vawlei sualnak a kalpitu Pathian tuufa te khi tiah ti. Cu bia cu Biathlam cauk nih vawlei ser hlan in thah cia tuufa tiah ti. Makha thil vialte kan Bible ah ai pehtlaimi thil vialte hi kha biaknak a rak laknak a si. Kain le Abel zong nih khan hi ti thisen raithawinak a laknak kha Pathian cawnpiaknak Adam sin i biatak a rak phuannak a si hrimhrim lai ti hi a fiannak cu a hnu hmai zoh tikah khan Bible zoh tikah khan ai keih tuk. Cucaah cun biaknak a si. Levi hna nih sathau le kha bantuk an rak lak ning te hna kha zoh tikah khan a rak i pehtlai tukmi kha si caah khan Abel nih a rak pekmi i tu thi timi zumhnak a rak timi hi thisen telmi a si caah khan a rak si ko i a bik ruangah khan a si hrimhrim lo ti kha Bible nih a fianter ko ti kha kei zong ka hmuhmi si. A si ahcun peknak ah hin hika zawn i Kain i a pekmi thisen tel tiah nan van ti. A si ahcun Abel i pekmi kha thisen tel kan ti lai cu fawinak cun tu kai ka pa nih van chim bantukin Kain pekmi cu hang hnah hang thei a lo chung chuak si caah thisen tel lo ti khan a von tla ṭhan lai. Natin atu i a phi kan van hika sia nih a van chuahmi ahcun zumhnak le zumh lonak i pek ruang i rak cohlan lo kha a si. Cucaah cun e peknak ah hin pekmi thil ah i hngat loin zumhnak le zumh lonak ah khan aa hngat ko hnga lo maw ti kha a von langhter kha Si, a hmaan bakmi si. Rom dal hlei ti caang 20 le caang thum hrawng am a si kha zumhnak in tuah lomi paoh cu sual a si tiah Paul nih a kan cawnpiak i cucaah cun kan pekmi zong hi zumhnak cu a herh i Jesuh Khrih thisen in a kan tlatnak le hngal bu te zum bu te hin zeizong vialte hi rak tuah ding kha a si. Cucu kan zumhnak in kan tuah kan timi hi Pathian Jesuh Khrih thisen sullam hngal loin Bawipa zanriah a thianghlim tukmi kan eimi hmanh khi thisen sullam hngal lo i kan ei ahcun chiatserhnak nan ei chih tiah Bible nih a kan cawnpiak tikah zumhnak khan in kan tuah lomi paohpaoh hi cu sual a rak si ko ti kha kei ka hmuh ning cu si ve. Mah ah khan pakhat te kan vun theih sual lo ding ah ka duhmi cu na vun halmi khan a vung chuak khomi theih sualnak cu Adam nih khan Abel nih khan zumhnak in tuu a pek i Pathian nih a cohlan. Kain nih khan zumhnak bak in thingthei hangnak a rak pe selaw a cohlang ve ko hnga ti khi a phi in kan chuah sual lonak a ding kha ka duhmi si. I Abel nih khan zumhnak in tuu a pek. Zumhnak a ruangah dah a zumhnak kha tuu ah langh tiah cun a pa nih khan dakaw tuu in Pathian nan ton lai ti kha sathi ai telmi nunnak lukan khotu he khan nan ton lai ti a rak cawnpiak hna caah khan Abel nih khan tuu a hmannak kha si. I Cain nih hin zumhnak pakhat rak ngei ve sehlaw zeinah cu zumhnak cu ngeih lai ti cun cawnpiaknak a pa cawnpiaknak zumhnak kha rak ngai in rak cohlang sehlaw lo a thlawh bu ah khan a nau tu kha va cawk hnga tinak kha si. A nau tu kha hang thei hang na khan a va thlen lai si lo si le a va cawk lai ma cu hnu cun an unau te khan tu kha Pathian sinah an rak pek veve hnga tinak khi si hnga. Cucaah cun an pekmi kha an zumhnak i a chuakmi result a phi khan si ti kha tawinak te mun chim ṭhan ka duhmi cu si. Um kho lo. Si. Speaker kha. Si. Tuahnak cu Si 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 hmaan. Aha. Si, ka duh ngaimi cu James dal hnih na zoh si ahcun tuahnak le zumhnak kha James nih khan fakpi na suai nuai i mah kha suai nuainak i fianternak hmanmi kha biakam hlun lawng te si. Rahab, Abraham tintuk pawl kha a lak i a fiangmi cu biakam hlun paohpaoh ah hin an zumhnak bak hi tuahnak bak hin a lang colh. An tuahnak a langh lo ahcun zumh lo bak ka si. I an zumhnak kha tuahnak bak a lang cu asinain biakam thar tu ah khan a principle lai dang hoi. Biakam thar tu ahcun na zumh bak ahcun nangmah nai din lai i na chung ummi thlarau a cawl lai. Mah cu tu cu biakam thar principle le biakam hlun principle tu kha vun suai thiam a si lo. Biakam thar ahcun na zumh bak ahcun nangmah kha cross ah na thi lai i na chung ummi thlarau tu kha a cawlcang le mah kha a cawlcangmi kha rianṭuannak ṭhiamṭhiam khan a cawlcang le mah kha a ṭhohṭha ṭhiamṭhiam cu si ko. Sinain biakam thar zong ah rian khan a lang ṭhiamṭhiam, biakam hlun zong ah rian an a lang. Sinain biakam hlun i rian a ṭuantu cu anmah bak an si i biakam thar tu ahcun thlarau nih kanmah hmang in rian a ṭuan. Mah kha principle te kha kan khuai thiam a si si ahcun atu na chimmi kha a hmaan bakmi si. I a hleice in biakam hlun ahcun thil ṭha tuahtu hi anmah a zumtu bak kha an si peng. Abraham nih zumh sin amah bak nih a tuah, Abel nih zumh sin Abel bak nih a tuah. Asinain biakam thar ahcun Paul nih a zumh i amah a thi. Ho nih dah tuah ti cu a chung i ummi Khrih nih rian ṭha a ṭuan. Sinain Paul cu na zoh si ahcun amah nih khan rian ṭha ṭuan ko. Sinain a chung na hlaitu ah khan Paul tu kha thih bia a chung i ummi thlarau tu nih rian a ṭuan. Nain lenglei zoh ahcun biakam hlun zumtu nun le biakam thar zumtu nun kha a lenglei cun ai khat. Nain a muru kan vun kheu tu khan a muru ai dang ti tu kha vun chim ka duhmi si. Laimi nih zumhnak le tuahnak kong kan chim tik poah ahhin Pathian ka zumh kan zumh ko ahcun thil ṭha vialte hi kan tuah dih awk a si ti phun rumro khan kan lak i mah khakha a hmaan lo ngaingaimi cawnpiaknak cu si. Abraham nih Bawipa bia a theih i a theihmi te kha a fial ning te khan a tuah. Ma cu si ko hi nihin zongah Bawipa bia kan theih i kan theihmi te kha kan zum i thlarau nih thlacam a kan fial si ahcun thla kan cam i pek a kan fial si ahcun kan pek i cun thawngtha chim a kan fial si ahcun kan chim i maka thlarau nih a kan fialmi te kha kan tuah. Asinain Laimi nih kan ruahmi cu ka pianthar ti ahcun a ṭhat i awk a si a zapi te khin in sualnak kha va tuah lo awk a si ti phun rumro khan kan ruahmi kha cu a rak si deuh lomi kha a rak si. Sinain Bawipa bia hi kan theihnak a kau deuh a bia tam deuh deuh kan theih si le kan tuahmi zong hi a tam deuh deuh ve. Kan minung kha tam deuh deuh a thi thlarau nih tam deuh deuh in a kan tuahter kha a rak si awk kha a rak si ko. Asiahcun a bia tam deuh deuh kan theih hin a bia nih a kan thah deuh deuh te chim awk ṭha maw? Si a bia nih khan kan nunnak kha a kan thah deuh deuh i kan chungah khan thlarau tu kha thlarau nih khan hmunhma a la deuh deuh hmunhma a la deuh deuh i tam deuh deuh kha a va thlarau nih khan kan nun kan nun hmang khan a tuah deuh deuh kha a si. Maka kanmah nih kan tuah biakam hlun ahcun an tuahnak kha chim awk tampi an ngei. Tam tuk. Anmah chim khawh anmah si caah khan tuanbia zong rovui awk an ngei. Kannih biakam thar ahcun kan tuah kan tuah ti hi chim awk pakhat hmanh kan ngei lo. Cucaah cun vawleicung minthang hna nih William Carey hna nih kei cu khan ka thih lai rungrul bantuk a simi pa ka thi lai hi ka han nan ka chiah ko lai tiah a ti phahnak cu Bible siang an rel cawk lo a tuahmi Bible khi vialte a letmi pa nih rungrul le cengcel ka hi ka han a ril ko a timi cu a sullam cu amah a si lo ti kha a fiang i ka tuah khawhmi vialte hi thlarau a si Jesuh a si tinak kha a chim. Cucaah cun zumhnak cu tuahnak ah a lak awk si kan ti poah ahhin a muipi he ma cu ka piangthar a ti thil ṭha a tuah lo ti phun rumro khan kan lak ah khan cun ka kha a hmaan lo ti kha sa chan a van halmi te kha van chim ve ka duh. Asiahcun Genesis dal ruk ah khan kan kal ṭhan hna lai i tu hi kan caan pakua vun tling manh cang i toi te lo na tein cheu thum cheu khat hmanh kan kal rih lo. I kum si hmanh ah a dih lo si zongah khan caan tampi um rih ko kan peh ṭhan rih te ko hna lai i Genesis dal ruknak caang hnihnak i Pathian fapa le tunai kan chim ciami kha Seth a fale an si tiah nan kan ti i khatlei ah vanmi va si ko hna sehlaw tah a si khawh lonak a ruang um maw? Vanmi nih minung bantukin form hei i lak ve i Abraham sin an lak bantukin hei lang ve ko i nupi zong hei ngei hna sehlaw kahpi ah hei hring hna sehlaw nganpi si hna sehlaw ai dawh chinchin hnga lo maw si dawh si chin lo maw? Si mah ka kha vanmi an si awk ṭhat lonak cu ai suknak cu Jesuh nih kannih cu pennak chung van, van i kan tlun tikah vanmi bantuk kan si lai i nupi fate kan ngei ti lai lo a ti caah khan vanmi hi i ṭhit i um dawh an si lo. Cun vanmi hi a pa lawngte a Greek biafang hman zongah hin a pa lawngte an si. Vanmi hi karhlei ti dawh an si lo. Vanmi hi a nu rak um dawh si lo. Ka ngakchiat lio i ka lung chuak tukmi cu kan kan khua biakinn ah hin vanmi an rak suai hna i vanmi hmanthlak te an rak tar hna i an rak zuang nu an rak si maka kha nu mui an rak keng bantuk khin mu an rak i dawh tuk caah dah ngakchia mit in nu mui ka rak lawhter si hnga nu bantuk tete khin an rak zuang i vanmi hi nu hna fahring phun hna kan ruah lo ding a biapi ngai. Cucaah cun vanmi hi fahrin dawh an si lo, sexless an si ti kha van chim ka duhmi si. Vanmi cu nupa sinak an nei lo. A herh zong an herh lo cun duhnak zong an nei lo, hiarnak zong an nei lo i cun nu dawhnak an ngei i ṭhawnnak cu pa bantuk sinak an ngei ko an ngei ko lai i cucu vanmi sining cu Bible nih tampi a ṭial lo nain nu phun te zong i dawh hna seh cu nu a taktak va zoh lo cu nih hngalh cio si lo cu mu an va suai zong ah khan makha an va suai ko lai i poi lo i ca cun vanmi cu vanmi le minung cu zeiti hmanh in ai um kho lo fa an nei kho lo cun neih awk zong a ṭha lo Jesuh bia hrimhrim kha a si caah vanmi nih fa an nei kho lai lo ti kha Bible umtu ning si. Kha an cu kan lan ṭhan ko lai i dal ruknak cang hnihnak si tu cang ruknak vun ṭum selaw Pathian nih minung a sermi hna kha ai ngaichih tiah a ti i vawlei i minung a sermi hna kha ai ngaichih tiah a ti. Pathian nih cun a ser hna hlan piin Jesuh hmanh kha thi dingin a rak khaukhih ciami a rak si. Minung ka ser hna lai i an tlu lai, an sual lai i cuticun khamh an si ṭhan lai ti vialte a thei dih ko natein ziah ngaihchih cu hauh hnga? Uh, thawng zong chim an duh lai nain nikan Bible ca ka hmai ka ummi ah hin Genesis paruknak caang uh, caang caang ruknak kha uh, caang ruknak paruk caang ruknak na zoh siah cun Pathian kha kei ka caah hi kai hmanmi ahcun ai ngaichih ti si lo a ngaih a chia ti. I a ngeih makha a ngeih a chia timi kha ai ngaichih ti kan va leh zongah khan ai tong dengmi khi a lo ko nain khanak nakin a bik deuh hi cu Pathian hi a ngeih a chia, a thinlung a kuai, a kek a kuai ti khi si dawh deuh a si ti kha van chim ka duhmi si. Pathian ca cun ngaihchih ti hi a um kho lo. Zeicahtiah cun hmailei thil vialte a hmu chung dih cangmi Pathian ca hin i ngaichih a um kho lo ti kha vun chim ka duhmi si. Kei zong mah hika Bible caang hi voi tampi Kawl holh zong ka zoh, keimah ka hngalh tawk Mirang holh zong ka va zoh i ngaihchih tiah an hman dih. Kawl holh zong ngaihchih tiah hman. Lai holh zong hmun hnih hmun thum kan Lai Bible ka zoh i saruah luk zong hin ngaihchih hman ve. I ka ruahnak ah Pathian a lungkuainak le a ngaihchiatnak le misual a hmuh tik i a lung a rawh tuknak biafang hi vei ah leh awk biafang a um lo caah hin ngaihchih hi kan hman a si lai tiah ka ruah. Cucaah cun atu na von chimmi Pathian a ngaih a chia tuk, a lung a kuai tuk, a kekkuai tuk timi hi zumh awk a tlakmi a si tiah ka ruah. Cucaah cun Pathian cu aa ngaichih kho lai lo. Zeicah a hngalh cia dihmi si ko i aa ngaichih kho lai lo. Sihmanhsehlaw a ngaihchiat tuknak le minung a zoh tik i a lungkuai tuknak hi chimnak biafang nih a zat lo ca le a lehnak nih a tlinh lo caah a rami si lai tiah kei zong ka hmuhmi ka ruahmi si. Dang pakhat kai ṭhan lai. Genesis dal hlei khatnak donghnak lei kan vun zoh ahcun 30 le cang khatnak ah khan Abraham i a pa Terah nih khan Abraham le Lot ti bantuk khan a nupi Sarah he Sarah he zong ti khan a van i thawhpi hna i Ur khua in an rak i thawh i Kanan lei kha a rak panhpi hna. Sinain Kanan an phak hlan ah Haran an phak ah khan a pa kha thi Abraham pa Terah Terah kha thi. Cuticun dal 12 nak kan vun phak tikah khan Pathian nih Abraham a kawhnak na pa inn kha chuahtak law timi tinak kha kan hmuh i Pathian nih Abraham a kawh kan ti tikah hin Abraham hlan ah hin a pa Terah hna kha rak kawh hmasa si law a lo i si hnga maw asilole Abraham hi Ur ah kawh si loin Haran ah ma kawh hnga? Ei, si Tabo cu kan hei ruahnak ah khin an pem kum le khi Bible nih vun chim tikah khin Ur in Haran in Haran in Canaan ah direct in an va kal a pa thi thlan an tlak thlan a tlak dih le cangka tein an pok ti phun i kan ruah si ahcun atu i biahalnak a vung chuak duh ngai te ka ruah i keimah nih ka hmuh ning ahcun hihi Canaan ram lei Haran an va kal hi Pathian nih Terah a kawh ti kan lak a si si ahcun Abraham kawh-auhnak vialte kha sullam a pial dih cang lai ti ka ruah i Pathian nih Terah a kawh hi cu a si hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham kha amah eternal plan in khi Canaan ram lei kal ding kha a tinhmi a si caah umkal fawinak ca zongah khan an hei i move an hei i ṭhial zong khi a si kho men. Cucaah cun Pathian nih hin Terah a kawh si loin Terah chan lio a rak kawh sawn Abraham nih a kawhmi cu si ko. I amah belte cu a kawh i kan Genesis 12 na zoh si ahcun Haran a um lio ah kawh tinak kha si. Hi biachim biatung Pathian planning ahcun Uri khua rak sami kha a pa hmang in Haran an va kal i Haran khan Canaan an va luh si tikah na duh si ahcun Abraham kha Ur khua na umnak in an pok ti zong khan khi a kong ṭial ah khan cun zatlan ah khan cun ṭial khawh kha a si ko ti kha keimah nih ka hmuh ning cu si. Makhi Haran nih an um lio ah khan a pa thi si kaw Haran ah cun cingla rawl chan zong um tawn si ti lo. Cun inn ṭha zong cu an sa man sa lo dek lampi an kal lio le an cam pah lio si tikah khan Pathian nih Abraham a kawh kha Haran Ur ah si loin Haran ah si si ahcun cingla rawl chan kaltak ding le i a pa inn kaltak ding kha a um ti theng hnga lo. E atu a sullam cu atu ka vun chim bantuk khan Haran ah hin kum zat ah khua an sak ti zong kha hngalh khawh kha si lo. Haran ah kum zat ah khua an sak. Cun minung pazat ah an si kha khan an tlawmtam ti zong kha hngalh a si lo i Pathian nih kum zeimawzat khua an saknak a thai a ciah cangnak ahcun cingla rualchan hawikom hi ngeih khawh a si ko. Tahchunhnak ah nangman ka lak a si si ahcun Hakha na ratnak a nai te. Ti nain Hakha na ratnak nai te cingla rualchan hawikom tampi cingla rualchan na kan ngeih cang tikah Hakha chuahtak cu tu hin a ruang felfai ngai lo cun lung ah na celh lai lo. Oh, a sa kho lo. I makha cingla rualchan hawikom ngeihnak khan a kum 20 theng a kum 100 theng khi a hau rua lo te ka ruah. Cun cingla rualchan kan ti tikah cingla rualchan chuahtak kan ti tikah za theng khi chim duhmi si theng lai te ka ruat lo. Cun pakul theng khi si lo. Kan dawtmi dawtu a ngei lomi ca cun dawtu pahnih thum chuak kha cingla rualchan zei vialte chuah ah khan a khi ngai khat ko rua te khi ka ruat i cun a buaimi biafang tuka ruah awk si rua lo ti khi ka hmuh ning si. Cun dal hlei nga ah kan kal ṭhan lai ti khin dal khat dal khat kan chang chang kal ko si law dal hlei nga ah khan Pathian nih Abraham sinah na fale cu kum 4 chung sal an tang lai tiah a timi kha Abraham nih biakṭheng a ngut tak caah cun maw a si ko hnga asilole Pathian program hrimhrim dah a rak simi kha hika zawn ah hin thawng a thanh bia dah si hnga. Cu hlan ah cun na chim hlan ah thawngṭha chim pawl nih Abraham nih biakṭheng a ngut tak caah kum 4 sal an tang ti te hna cu na thei bal maw? Ah ka theih bal. Ka theih bal kei zong ka ka ruah ka ruah bal ma cu mengut cu ṭha lo phungchimnak zongah mengu pawl ra ten ra ring u nan te fa ti chun lai lo ti phun khan kan chim bal pah ko ma hi tahchunhnak zongah kan chim bal I biatak thuk deuh i fak deuh i kan van hlathlai deuh tikah hin Abraham hi a ngu sual lai lo ti tu kha ka thin a phang ngai. Rak ngu hlah sehlaw cu a poi taktak ding kha si bialo a si hnga i biakamnak an rak tuah tik le raithawi an tuah tikah annih lio caan ah cun sacheumi karlak ah an pahnih te kalṭi i an biakam kha Abraham 50 Pathian 50 tinter veve a hauh dingmi a rak si. Asinain an pahnih te khan rak kal veve hna sehla Abraham kha a thil taktak hna. 50 kha a tinter kho hnga lo i Kanaan ram kha co bak hnga lo. Cucaah cun Bawipa cu a ṭha tuk i Abraham kha a ngutter i Abraham ca 50 he amah ca 50 he Abraham tuah hnga he amah tuah hnga Pathian nih a dihlak in a tuah lainak kong kha a si. Pathian biathli a thuk taktaknak zawn te a si. Cucaah cun Pathian nih hmailei a canter laimi vialte a tefa cung i thluachuah a pek lainak vialte kha a ngutter te ah khan a chimh i mah cu a chimhmi vialte cu Abraham nih khan a hon hloh tikah a zumh i cu a van zumh le cangka te khan miding ah cohlan a sinak zong kha 15 a hme paruk ah khan kan von hmuh i cucaah cun hi a ngu tiah a ngut hi sualnak ca lei ah si loin thluachuah a hmuhnak ding ca tu a rak si. Cuti kan ti ruangah nan ngut paoh hi thluachuah hmuhnak a si ti cu si hoi fawn lo i mah ti khan kha lio caan te a ngut kha a ngu sual lai lo ti tu kha phan awk ngai kha rak si te ka ruah. Tling tuk chim awk hmanh ka ngei ve ti lo. Cun Genesis 30 le dal hnih caang 20 le caang nga nak ah khan Pathian le Jacob an i pai. Kha khan caang 20 le caang riatnak kan vun phak tikah Pathian zong na tei tiah a ti. Jacob nih Pathian hi paih a tei tak ko hnga maw? Pathian pi cu itin na tei khawh si hnga? Thlarau cu ṭhawng deuh lo zong siseh la thei lo ko tisa si ko. Vei ah Jacob nih Pathian a tlaihchannak le Pathian hmai i Pathian lo in a um khawh lonak le Pathian nangmah lo cun zeihmanh ka ti kho lo ti i a tinak kha Pathian nih hlawt a duh i nangmah mi hrokhrol pa ma depde pa ti a ti len zongah a tlaihchan pengnak le Pathian a tlaih pengnak le a bochan pengnak tu hi a langhter duhmi si ko hnga lo ma ti kha kei mun cun ka ruahmi si. Si. U Thawng chimmi kha a hmaan tuk i a contact kan zoh rengreng ah hin Esau ton lai i piatana tonmi kha si. Esau ton ding ah khan a pu Laban sin khan rak ra i Esau he khan a rak hlenmi pa he khan an i tong deng cang i a u he an i ton dengdeng ah khan a thinphang deuhdeuh i amah lawng a nupi le fale vialte kha varal a chiah hna i amah lawng varal i zan khuadei caan a hman kha Baibal nih Pathian he an i pai tiah ti. Biadang kan chim siah cun amah te lawnglawng kha Pathian hmai ah a duhmi a tlin hlan lo thla a cam tinak kha si. Pathian he an i pai ti cu thla cam thla cam i a phi a hmuh hlan lo thla cam tinak tu khi a si ti kha kan philh lo ding ah ka duhmi si i Pathian na tei hei ti cu na duhmi kha na awngmi na hei tinak kha si ti kha kan philh lo ding ah Lai paih hoi phun hna i khi a tang ah khan a vun zoh cu ne pa i Pathian minung pa nih ka tei kho lai lo ti ruah tikah a vang a merh i a khel ti bantuk hna kha literally na lak a si siah cun paih law hmanh in na celh hi Lai hmanh nih kan i paih tikah Lai i paih lio i vang merh cu cu khi phung a si ti lo, phung a buar cang. Mah kha makhan tuk kha si loin a sullam cu a vang a phelh, a merleng ruh a khiah, a phelh hei ti cu khi amah le mah ai bochannak vialte kha kaltak in amah Bawipa lawnglawng bak ai bochan ti hmelchunhnak hi a chim duhmi a si ti kha kan vun zoh ka duhmi a si. Cu a pheh taktak kun lo maw? Phelh hlah, phelh hlah, phelh hlah he cu hmelchunhnak si. Maka nu khan Jacob a bei ṭhiuṭheu ti zong kha a hmu a um ti lo. Cucaah cun a sullam cu ai bochannak a thazaang kha a ṭhum i minung in kan chim cun biakam thar nun he thlarau lei in ka vun fianter cun Jesuh na vun zumh bak ah na thi. Maka Jesuh kan zumh ah kan thi timi le Jacob le Pathian an i pai a mar leng a pelh ti kha khi a pungsan khi ai vung khat dengmang mi khan a vung cang. Patricia cun Bible kan hrilhfiahnak ah khan a phelh taktak lo kan ti si ahcun pai zong na pai taktak lo ti si hnga i Jacob zong Esau ton awkah a kir tak lo ti vialte kha cang kho ko hnga lo ma? Kha kha si loin Pathian le Jacob an i pai timi cu an i pai ti cu thla a cam tinak kha si. Jacob kha fakpin thla a cam tinak a si. I cu thla camnak ahcun amah le amah i bochannak vialte kha Pathian hmai a bungh dih ti khi chim duhnak si ti khi chim duhnak cu si. Hi Bible hi kan zoh tikah literal in na lak ṭung lai nain cu literal i biadawh i a hlawimi tete ummi kha sullam kan lak chih lo si ahcun pingpalo pipi ah kan kal ko lai ti zong ka vun chim chih ka duhmi si. Na lawm Abraham ah khan vun kir ṭhan u si law. Leviticus dal 18 ahcun nan fale minung in zeitik hmanh ah raithawinak nan pek hna lai lo ti bak khan Moses zeu ahcun ai ṭial. Sihmanhsehlaw Pathian nih Abraham a halmi cu a fa bak in raithawinak a hal. Si, si. Khakha hika lei khan cun nan pe bak lai lo tiah ti. Sihmanhsehlaw amah bak nih chimmi si. Pathian bak nih chim. Sihmanhsehlaw a fa bak in raithawinak na ka pek lai tiah a ti. Hi Pathian bia hi ai kalh maw asilole zeitin na um tu dan a si timi te kha. Si Genesis dal 20 le dal hnihnak na zoh a si ahcun caang khatnak na zoh si ahcun Pathian nih Abraham kha a hneksak i tiah ti. Makhate kha phi cu si. I God tested a ti i Pathian nih Abraham kha a hneksak. A hneksak i Abraham nih a fapa kha raithawi ding a hung kalpi tikah khan amah nih minung in rai nan thawi lai lo a timi va buar ding ah khan a kawhmi kha si lo. Abraham nih cun kumza sia fapa ngeihmi si i raithawinak a kalpi 14 15 si a si. 14 15 simi cu a nunnak le zumhnak a ruahchannak vialte a fapa cung a ṭhumh dih. Maka ṭhumh dih kha hmuh tikah zeitluk in dah a dawt tukmi a fapa le keimah hi cu a ka thlai a ka bochan ning a ka dawt ning ti hngalhternak khan hneksaknak na timi si. Cucaah cun pei Abraham nih a vun thah hnik taktak tikah khan a law ning te khan a khamnak si ti kha chim ka duhmi si. A fiang a fiang kai lawm. Cun pakhat te van peh ṭhan te ka van duh i caan zong cu um ti lo natein pakhat te van peh ṭhan i ka thinlung i pakam hlun i um tu dan te hi pakhat te van hal chap te ka van duhmi hna cu Abraham cu Adam chan ti bantuk Noah chan ti bantuk ah hin minung hi an kum hi a sau taktak kum 900 te hna bak khi si an chan sau bak asinain tlawmpal tete khin minung chan hi a rak tuai lengmang atu cu kum 70 kum 80 lawng bak hi si a hlan lio ah hin zei ruangah dah hi caan caan in an nun khua hi a sau an ei thawt caah maw sanga an salo le Pathian he a tlawmpal an van naih deuh caah maw va sanga zei ruang theng te ah an nun khua sau i tu caan ah hin zei ruangah dah nun khua hi a sau ti lo timi te kha. Khi minung lei na prove a si siah cun kan eidin a chia tuk kan khi vawlei ya ti utu dan le chemical a tam tuk ti bantuk khin ti zong khi a fawi te khi vawlei pawl vawlei mifim pawl ruahnak cu asinain hi kum 900 an nun a fawinak in kum 1000 an nung ti awk khi si. Khi kum 900 fai kum 900 le ring lo an nun tikah kum 1000 a hlan an rak nung kho. Kum 1000 a nungmi in atu hi kum 100 kan tang ti ko a si. Cheuhra cheukhat lawng kan tang. Hi cheuhra cheukhat kan tanmi hi a fawinak cun minung hi kan sual tuk tikah minung kan sual tuk tikah khan vel a kan ngeih ṭung i kan camipuai kum Pathian nih a ṭhumh hrimhrim mi kha si ko. Pathian nih khan a ṭhumh. Pathian nih khan a ṭhumh ko. Pathian nih a ṭhumhnak a ruang cu khatalei cun khatalei cun kan sual tuk ruang ah si nain khatalei cun vel a kan ngeih tuk caah a si. Tahchunhnak ah tu hin kum 400 kum 500 hna rak nung a si lo. Khi phopian caan kha saupi kan ngei hnga i maw kan i te khi a rak buai tuk hnga a fawinak cun camipuai sau tuk kan rak tuah kan camipuai caan kha sau tuk atu cu kan campuai caan hi a tawi te kan campuai caan hi a tawi te u thawng ana hi zei si ti lo mi hi zei zei khi zei campuai man khi khi a ngei theng ti lo a campuai a pit ko rei me he khi a sullam cu tlukrilhnak ah khan minung biachim chim a si lo. U Thawng a va tluk ding kha cu khi a um kho ko nain khi hi bantuk kum le khua khan va tluk ding kha zakhat ah 80 kha cu a har ngai cang. Mah kha Pathian nih kan kum a sawh caah a kan dawt tuk caah tuante kan tar kan chan a tawinak he vel a kan ngeih tuk caah a si ti kha tawinak chim ka duh mi si. Tunai Jacob le Peniel i an i paihnak kong kan hmuhmi kha hika hin caang 30 le caang khatnak khan a bei ti kha kan hmuh. A bei. Cun 32nak ah khan a khel ruh kha cucaah Jacob khel ruh tonnak a khel ṭha kha a khel tha kha a tongh caah atu tiang in Israel tefa hna nih khel ruh aa tonnak i thri khi an ei bal lo. Cucu a bei ti zong um i an ei bal lonak a ruang zong cu mah ruang ah si dawh a si i. Si, Israel mi nih cun nihin ni tiang kha khan an sawn fom. An sawn i an sawnnak a ruang cu Pathian nih Jacob a khel a merh caah khan a cangmi si tiin an lak i nihin ni tiang an ei lonak cu si fom. I ka vun langhter duhmi cu thlacamnak kha si. Pathian he hin tisa nan i pai hrimhrim lo ti kha ka chim duhmi cu si. Khakha Jacob thlacamnak si. Jacob thlacamnak si a vang a bei ning le a khel ruh a pelh ning le umtu ning hi zeitiang set khi a si ti kha cu fak piin chim awk a ṭha lo. Khel mer leng ruh phelh ti cu kan ruah lo ding ka duh ngaimi cu atu kan khel lengmeng run an kan khiah kan phelh a si ahcun zeitihmanh khan khualtlawnnak lam kha pe awk a ṭha ti lo. Asinain anih cu a khualtlawnmi kha mah kha a pelh chawng khan pungmang te khan khual a tlawng ko. Kala uk pe cit ko lai cu. Ah, um re um re. I, i ka hei chim duhmi cu nihin khel merh khan kan lak awk si lo ti khi ka chim duh bia khi si. A zei ti maw te a um zong ah khan nihin kan khel kan i mer phun hna khan kan ruah lo ding kha ka hei chim duh bia khi si. Si, literal bak khan an i pai lo a sullam cu thlacam wrestle kha si. Thlacamnak i lo bak i a fawinak cun private worship a ngei. Amah te lawng bak kha Pathian a bia, Pathian he ni chawn, a piahtana vialte kha a bungh a fawinak in Hannah nih fa ngeih lo i mi nih sawh a ton tikah Bible nih zei ti ti cun a nunnak vialte kha a bungh a ti. A nunnak a bungh ti cu a nunnak a bungh ahcun a thi ko la cu te. A nunnak a bungh ahcun a thi lai asinain a nunnak a bungh timi cu ka bia sansan i biafang hman khi si. Wrestle ti cu ai paimi an thlan a chuan lungre theih tuk i an dihlak an ṭan ti khi wrestle timi biafang nih a chim duhmi a si ti kha nan philh lo ding ah ka duhmi si. Cun hla bantuk khan ka thinlung mei bang ka thin mei bang a kang nan ti mau thawng ka thin mei bang a kang an ti kan thin cu a kang lo asinain hi kan thin kha mei bantuk in a kang kan khansa a fak tuk in kan khansa nak langhternak ah mei bang in a kang kan tinak kha si. Cucaah Jacob le Pathian an i pai timi hi a nunnak dihlak in Pathian hmai ai bung tinak kha si. Hannah zong a nunnak dihlak in thlacam tinak ah a nunnak a bungh a ti bantuk khan a nunnak a bungh ahcun thi dawh si cang cu. Sinain mah kha thi kha si loin a nunnak dihlak tein Pathian hmaika a bung tinak kha si. I a khel a pelh timi kha nangmah le keimah nih hin ni kan khel kan i phelh bantuk i khel rawh a si ahcun a kal kho ding ka si lo. Hmelchunhnak pakhat kha cu a tak cungah cun a um nain kha cu hmelchunhnak lawng si ti kha chim ka duhmi si. A khel a pelh timi sullam na ngeih dimi cu amah le mah ai bochannak tu kha a nun a bonghnak ah khan hi amah ai bochan tu Pathian lei lawng ai hngat tinak tu kha a chim duh bik cemmi si ti kha chim ka duhmi si. Zeitindah thla a cam ti kha Bible nih a kan chim lo i mu. Si. Zan khuadei te thla a cam ah hin ai lawng thluahmah zong si kho. Si. Cun zeilo thing pakhat khat in zei khi tengh le vuak zong in um sehlaw si khawh a si. Cu tikah cun Pathian nih khati khan hmelchunhnak caah Man zong si kho. Si ai khawnnak le dennak zong kha hmelchunhnak ah a can zong kha a si kho ve. Cun a khel zongah Pathian nih a ka tuah. Khaka cu Pathian he an i hawikomhnak a si tikah khan a cung i a tlungmi paoh kha Pathian nih a ka ti tiah khan a ti kha hau cang cu. Cucaah cun khakha a um kho ko, a taksa taktak zongah khan um kho ko. Cu a um kho ko mi kha a um ti zong ruah zong kha zeihmanh sualnak um lo. Sihmanhsehlaw Pathian cu thlarau a si i Jakob paih awk ah hin kha a va um kho ding cu si lo i atu a chim bantuk khan thinlung in khi Pathian he an i zuamcawhnak kha a si tiah khan zumh hi a dam bik cem te kha a si. I thlacam tikah cun kanmah cio zong ramlak thla kan cam tikah a rilh hna dawh rilh si cu. Khi kan thinlung dihlak kan thla kan cam tikah cun kan mitthli zei ti kan um hmanh khi kan i theih lo caan khi a um ko cu. Cu tikah cun khawn pen kha fawi te kan pawng ah rul um zong zei um zong khi theih khi a si ti lo. Kei hoi na ram vialte ka rak nan dih ve cu. Kan rak nan dih ve kan chung khan lungbo um cela ma kha a kan ti ve ko hnga cu cun Jakob hi a um kho ko a si kho ko Pathian nih a ti khawhmi si ko. Cucaah cun a ke zong hi a bei taktak kho ko sihmanhsehlaw kal kho lo tiang hel hleng va phelh i cawl kho lo tiang kha cu si lo khan thil pakhat khat cu um awk cu si ko ti kha Bible a kan chimh ning te khan si awk si ko. Cun dang kan kan chan lai i number 11nak cang 17nak ah khan Pathian nih Moses sinah ka rak ṭum lai i na cung i thlarau kha ka lak lai i upa 70 hna cungah khan ka chiah lai tiah a ti. Cuti Pathian nih Moses sinin thlarau kha lak in upa 70 cung i a chiah sisi ahcun Moses kha thlarau ngeih ti lo dawh a si. Cun thlarau cu pek cio khawh a si ko sisi ahcun ziah Moses cung i um ciami ta thengtheng khi lak ca hau Pathian nih dang tein a pek ve ko hna lo. Si hiti vun lak ahcun ti bantukin Moses chung i thlarau cu lak i 70 phawt ahcun pakhat va lak i pakhat sin va pek kha cu tlawm deuh i 70 vun phawt ahcun Moses chungah hin lem kiukeu sehlaw khi a lomi khi lo asinain zei he dai lo tiah cun Elijah le Elisa an i ṭhen lai ah khan Elisa nih Elijah a halmi cu na thlarau let hnih ka chiah tak law ka duh a ti. A sullam cu nangmah bantuk Pathian rian na ṭuannak i thlarau ram i kar na hlanak Pathian in hmannak ro kha fapa upa bik dirhmun a nei in ka coter ti khi a chim duhmi thlarau let hnih a timi kha. I Laimi zong nih tu hi Hakha Lai nunphung ka rel lio si kei vun i chapmi cu Laimi zong nih hin fapa pathum an ngeih si ahcun an pa ro kha an cheu an cheu an cheu upa bik nih hin double portion a co ve. Ma cu Laimi zong nih kan rak ngeih i ma cu nizan nai lawng ah ka relmi si i kai vun i chap ngai. I Moses thlarau ka lak lai i upa 70 ka pek hna lai ti a chim duhmi cu na thlarau kha ka lak lai khin ka ṭhen lai ti khi si loin nangmah bantuk nangmah kan pekmi thlarau bantuk kha ka pek hna lai ti khi a chim duhmi a si ti kha kan philh lo ding ah ka duhmi ka si. Nangmah bantuk khuaruah khawhnak, lungnemnak thinlung a ngeimi minung 70 nangmah bawmtu ah kan pek hna lai ti a ti duhnak caah khan na thlarau ka lak lai tiah a ti duhnak a si ti kha tawinak in vun chim ka duhmi si. Cun a donghnak bik si cang ko sehlaw minute 5 pakua le cheu ah kan ngol hna lai i minute 5 te kan ngei i Moses cauk kan nu lim lo lai i Deuteronomy dal 30 le dal linak caang nganak khan Moses thihnak kong kan hmuh i Moses a thihnak kong kha Moses cauk ah ai ṭial tikah Moses nih zeitindah amah thihnak kong cu a thih hlanpi cun ai ṭial khawh hnga? Keimah nih ka chim lam kha cu a fawi te ko. Voi a har mi si lo i. Bible cauk an rak tuah tikah hin cauk an ṭialmi vialte pi khi a bupi cun a um sawsawh ko ve. Ṭhen a rak si lo ve. Cutik an van ṭhen, an van ṭhen tikah Moses thihnak kong a ṭialtu cu Joshua si. Joshua nih a kong fiang tein a hngalhmi si caah Joshua cauk ah khin um ding a si. Sihmanhsehlaw tuanbia phun in a um caah Moses kong cu Moses tuanbia hin um ko seh an ti caah khan mah kha Deuteronomy kha Moses kong a donghnak kha vong si cang i cutikah cun Moses tuanbia khan an hei khup bia khi si ko. Tasin a ṭialtu taktak cu Moses si lo Joshua si dawh si. Si, cu zong cu thawng chimmi kha hung tling ko. Pakhat te van chap ka duhmi cu minung hi tuanbia reng ah hin mipa pakhat nih a catialmi ca ṭial le amah kong maw cun tuanbia pakhat khat maw a ṭial i a thih tak a si siah cun kha conclusion te khoi maw tlang zeimawzat maw hmai zeimawzat maw a thih hnu ah vun ṭial piak chap i conclusion vun tuah piak hi an rak ngeih tawnmi an phung a si ti zong kha philh lo dingah ka duhmi a si. Cucaah cun Joshua nih tlawmpal te a donghnak i conclusion a bet mi kha Moses catialnak i a khamtu a si lo kha kha a phung hrimhrim a si. Tahchunhnak ah hi kan kan u deuh si caah U Thawng nih ca ṭialmi kha zeitimaw in lim ta loin va um sehlaw keimah nih tlawmpal te khoi maw hmai nih thum maw tlang nga ruk maw ka bet lai. Asinain mah kha catialmi kha keimah min tiah bunh phung si lo. Cun mah kha ka vun betmi zong kha a catialmi a fapi si fawn lo ti kha catial um ti ning rengreng a si ko ti kha kan philh lo ding ah ka duhmi a si. Cun mah ka zawn ah khan Mirang cun he buried him tiah a ti i he timi amah nih a phum hei ti ko selaw he timi nih khan ahodah a va sawhmi si hnga? Aho nih dah Joshua ma a sawh hnga? Asilole ahodah va sawhmi si hnga? A phum Moses a phumtu ding kha. Moses a phumtu ding ah hin cun Moses a phumtu ding ah cun cadang na zoh tikah Biakam Thar na zoh siah cun Moses ruak kha an i cuh. I cuh tiang an um caah hin amah ruak fimtu ding ah hin thlarau lei in literal na lak siah cun Pathian nih Moses ruak cu a fim ṭuanvo a lak. Ṭuanvo a lak i asinain maka context ah khan careltu hna nih hin zeitikhin dik biafang an va lak ning cu va si hnga. Asinain Moses ruak a la a fim a tolreltu kha cu amah Pathian a si ti kha van chim ka duhmi si. Cun hi timi nih va sawhmi cu Pathian kha si hnga. Si aw reality na chim si ahcun Pathian kha a si. Pathian nih a ruak kha a tlangtlakmi a si caah. Dangdang hal chap dumi um ti maw? Pakhat te caan o van um rih ko caah khan pakhat te van hal ṭhan ka duh i Genesis dal 14 kha Melchizedek kong kha kan hmuh i kha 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 Abraham a rak dawnnak le cheuhra cheukhat kong kha ka rak hmuh i cun Hebrew chung i kan hmuhmi cu khakha Melchizedek kha a chuahkehnak zong um lo khoika nu le pa zong um lo tiah a ti caah khan khakha Melchizedek kha aho dah si? Minung maw a si taktak ko asilole minung si loin khoika hin a rak ratmi maw si zeitin a si timi Melchizedek khi aho dah si timi te kha. Melchizedek hi a taktak in Salem khuapi i siangpahrang a ṭuanmi si. I a nu le pa zatlan a um lonak hi Pathian nih Jesuh sinak langhtertu ding drama drama timi biafang hi ka hman tawn i drama ka ti tikah a lem si tinak khi si loin mu fiantertu tinak kan drama ti kha ka hei hman ko bia ka si. A nu le pa kong hi rak um sehlaw nu lo le pa lo na chuak mei cu lungah si hrim lo. Sinain Bible nih a nu le pa le a background kong a langhter lonak a ruang cu Jesuh pung a sawng khawhnak hnga ding caah khan background tel lo khan record a tuah bia kha si. I amah ai minung keu te si. I Melchizedek sining le tlangbawi si ṭung siangpahrang si ṭungmi hi amah lawnglawng si. Tlangbawi nih siangpahrang kemh khawh si lo nain Melchizedek nih a kemh i a nu le pa kong Bible nih record a tuah lonak a ruang cu Jesuh sinak a langhtertu a si khawhnak hnga ding ca drama piahtu ding a fawinak in Joseph le Jesuh an i lo tuk ve. Joseph a unau nih an rawi ning le Jesuh an rawi ning le an tonmi vialte kha Jesuh zia le Joseph zia kha ai lawh tuk bantukin Melchizedek le Jesuh an rianṭuan ning kha ai lo tuk. Jesuh cu siangpahrang zong si, tlangbawi zong si, nu a ngei lo. Nu a nu cu um nain pa ngei lo i background i hrinmi he cuaithlai awk si ding ah khan Melchizedek kha te khan Bible nih record a rak tuahnak si ti kha vun chim ka duhmi si. A takin Jesuh khi pre-incarnation ah khan a rak langhmi si kho maw? Silole midang pakhat kha amah ai on thlah ma si hnga, amah a rak langh taktak a si kho maw? Makha khat i amah Jesuh a rak lang ti kan ti a si siah cun tahchunhnak ah Joseph zong kha hei pu awk khi ṭha hnga. David zong khi so hei hnga. A ruang cu David zong nih khan Jesuh a langhter. Mah cun na pa David ṭhutnak ah a ti i Jesuh pennak hi David min in voi tampi a kal. Cucaah cun Melkhizedek nak hmanh khan David kha Jesuh kong ah khan a lar deuh khan a lang. Cucaah cun khati kan lak a si ahcun Jesuh kha David in ai phuang. Aw, na vun chim duh deuhmi cu David ah a lang ti cu hi a vung thuk deuh ngaingai na hal duhmi kha kha bantuk kha cu kei cu a si lai tiah ka ruat lo. Cucaah cun Jesuh muisam sinak le rianṭuannak a dirhmun langhtertu ding tu ah khan Pathian nih kha Melkhizedek kha a rak hman ti kha keimah ka hmuh ning a si. Oh, anih cu nu le pa zong hngalh lomi si tikah khan a nu le pa a nu le pa kan hngalh lonak hi hi Bible nih khan record a tuah lo caah khan kan hngalh lo kha a si ko. I a nu le pa kan hngalh lo ti pat khan van in a tla timi si lo caah hi minung kel te si ko caah khan Makha zatlan a nu le pa kong a um lonak tu kha Jesuh sinak kan hei fian khawhnak hnga ding caah drama piahtu ding ah khan si bia tu khi si ti khi keimah nih ka hmuh ning cu si. Nu le pa ngeih lo paoh hi Jesuh lawh cu si lo cu. Ka Salem siangpahrang a si, tlangbawi zong a si tiah Cathiang nih a kan chimh i siangpahrang zong tlangbawi zong a ṭuanmi siangpahrang cu a si ko caah khan nu le pa cu a ngei ko lai i Baibal nih langhter a herh lo tiah ti zong si kho cun langhter awk a tlak lo zong a si kho cun an hngalh taktak lo zong si kho ko ma kha hngalh taktak lo kho zong si kho zeitiah cun kha lio caan kha cu pem chan zong si khoi dang khoi dang zong in vara si la a tuanbia zong kha hei thup diam si la ma kha chim khawh si lo A tabo cu a nu le pa kha an rak hngalh lo zong a si ahcun a pe zei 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 si zong ah khan Bible nih pa an a ṭial lonak kha Jesuh si piahtu ding ah ai tinhmi si caah si ti khi a va si ko hnga cu. Abraham sin i Mamre thingkung tang i ṭhut lio bantuk i Pathian Jesuh a rak langh Jesuh hei ti ko sih maw pre-incarnation i a rak langh tawnnak Kha cu a rak langh bantuk khin Abraham le teinak in a rak kir lio ah khan a rak langh siselaw a palhnak a sualnak um hlei hnga maw? Kei cu a si lai tiah ka ruat lo. Kei cu a si lai tiah ka ruat lo. Zeicahtiah cun Jesuh biakam hlun ai langhnak hi mate khan siangpahrang in te khan ca saupi vawlei a rian ṭuan in ai langh lo. Abraham nih a van hmuh bak in cheuhra cheukhat pek lung pek duhnak lungthin a ngeihnak le pek awk si ti hngalhnak kha kha hlanpi ah caan saupi Salem siangpahrang a rak si ciami tlangbawi rak ṭuan ciami a si ti kha a rak hngalh chung caah a si lai te. Si si. Ei cu cun Jesuh ai phuang Jesuh Abraham David rak um lio i Jesuh a rak langh bantuk phun kha cu kei cu si lai te ka ruat lo. Kha bantuk a langhnak tete kha cu chikkhat tete khi an si tawn. Chikkhat tete an si. Chikkhat tein phuk tiah rak langmi si ahcun kan tlangbawi siangpahrang ti ai khen lo ahcun hngalh khawh si lo. Cun a siangpahrang sining le tlangbawi sining kha zeitik hmanh ah unusual a um bal lomi thil a simi Pathian mi hman a sinak khan khakha a rak pek bia kha si ko lai ti khi keimah ka hmuh ning cu si. E kha siacun tampi lunglawmnak kan ngei tuzan ah i Pathian bia biakam hlun chungin biahar deuhmi tete mi an buai tawnnak kan buai tawn cionak kha zapi nih fak deuh in kan ruah khawh nak hnga ding caah tiin kan rak chuahpi mi hna le kan ceih mi hna si i a fiang mi zong um lai fiang lo mi zong um ko lai i kanmah nih fakpi in study tuah chap zong a haumi zong um lai i hi kan tuahmi hi kannih nih a phi kan ngei dih tinak kha si hrimhrim lo zong vialte kan hngalh dih tinak zong si lo i study tuahnak kan bawmchantu zongah a cang khomi si caah kan rak tuahnak si i Bawipa nih lam kan hruaitu zan zong tluang tein kan dih kho nain kan i timhmi zat cu kan hal dih manh lo i Bawipa nih zan zongah herh ahcun kan vun chap ve te lai i kan vun peh ṭhan te lai i cuticun hi kong zong hi tlawmpal te vun ceih ta nak zong kan ngei te lai. Cun Bawipa nih zan ah ceih dingin tlang kan tarmi Facebook zongah kan thlah cangmi kha Khrihfa innchungkhar kong si i Hihi a biapi ngaimi si caah Khrihfa innchungkhar i pa bik ṭuanvo zong siseh, nu bik ṭuanvo zong siseh, cun fale kan i pehtlai ning vialte zeitindah kan um ah ṭhat bik i Khrihfa kan si bantukin zeitindah kan um ah hin Pathian sunparnak a langh bik lai timi kong he pehtlai in Bawipa ni zan ah ceih le ruah ṭi dingmi si i hal nan duhmi ruahnak cheuh nan duhmi tete um zongah i comment le cun inbox ah rak ṭial rih ko u ti kha kan in sawm ṭhan hna. I atu tiang ah hin biahalnak hi a tlawm tuk i inbox i nan rak halmi hi a tlawm ngaite, tam deuh tein rak ṭial u law mah belte cu kan ceih hnga dingmi a tlangtar he khan i pehtlai deuh tein siseh ti kha kan duh. Ai pehtlai lo tikah khan kan lontak i hmailei ah kan in ti hna tikah kan philh sualmi zong um kho men. Cucaah cun Facebook ah kan thlah cang ko i kha tlangtar he ai pehtlaimi te kha nan rak hal sisi ahcun kanmah hal hmanh hau loin nan halmi lawng tein kan kalpi lai i kan hal ko hna lai ti kha kan thong thanh ṭhan kan duh hna. Tuzan kan caan hman ah cu cu vialte si lai i ka Pathian bia kan halnak i a haltu siseh, a lehtu siseh, an dihlak cungah nan dihlak cungah tampi lunglawmnak kan ngei. Cun a kan zohtu ramchung ramleng in zumtu mithiang u le nau vialte hna nan cungah kan i lawm tuk. Seh kan ṭhingpiaktu, kan camera le kan tlaihpiaktu, kan sia chan cung zong siseh tampi lunglawmnak kan ngei. Hakha khua chungah salong in kan thlahpiaktu Ronald Vision le TT Vision cung zongah kan i lawm tuk timi kha hika hmun hin lawmhnak bia vun nolh ṭhan kan duhmi si. Kan caan kan donghter lai, kan dihlak kan dir lai i Reverend Dr. Thong Dun thluachuah peknak in kan caan kan donghter hna lai. Cawk lo a simi Cathiang in kan hmuh ning, kan hngalh ning chimceihnak caan ṭha na kan pek caah na min thangṭha ko seh. A fim bik kan si lo, a hngalh bik kan si lo, a theih bik kan si lo nain zeitluk in dah na kong hngalh a herh, theih a herh tinak kong mi a zohtu le a ngaitu vialte cungah duhnak thinlung le kawl duhnak thinlung le hngalh duhnak thinlung an ngeih cio nakhnga an cungah thluachuahnak um ko seh. Tuzan i thawngṭha bia a ngaimi bia zumtu vialte cungah siseh, tuzan i biaceihnak le biaruahnak ai telmi dihlak cungah Pathian kan Pa kan dawtnak kan Bawipa Jesuh Khrih vel le ṭhatnak Thlarau Thianghlim umpi lamhruainak cu atu le zungzal nan cungah dong loin hmun camcin ko seh. Amen.